Household and costs do remain high. So it's feasible that people will continue to do that, especially in the large cities where the cost of housing alone sort of drives some of that behaviour. That's news. In sport, Sam Cane has described his pride ahead of becoming the 13th player to play 100 tests with the All Blacks tonight in the second Bledisloe Cup match in Wellington. The former captain, who debuted in 2012 against Ireland in Christchurch, has played with 11 of the previous 12 Centurions at test level. Cane says you have to accept you'll come in for criticism, but other people have it worse. I've always tried to keep that in perspective. Always been really lucky to be surrounded by awesome people from a family point of view, but also this environment, just the people here help set you up to be the best you can be. The United States have been kept scoreless in a President's Cup golf session for the first time since 2003, the last time they failed to win the event. The international team have swept the US 5-0 in the Friday foursomes in Montreal to romp back to a 5-all overtime scoreline after getting swept themselves yesterday. That's sport. I'm Sandy Hodge. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i laugagana fitu aso le vaiaso. Sing weste bumi disobiano, trying hard to capture the moment this morning I don't know. 'Cause a part of the market still lodged in my head with some blonde gave me bed. Think that she's still in my bed. As I dream about movies, they won't make of me when I'm dead. With an iron glass fist, wake up and French kiss the morning. While some marching band keeps its own beat in my head while we're talking. How about all of the things that I long to believe about love, the truth, what you mean to me, and the truth is, baby, you're all that I need. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I'll sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as Holy Ghost and lay you down on a bed of roses. While I'm so far away, each trip that I take on my way home keeps ransoming dimes that give me to see through the payphone. Still I run out of time, oh, it's hard to get through to the bird and the wire flies me back to you, and I'll just close my eyes and whisper, baby, love is true. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I'll sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close and Holy Ghost and lay you when I might have said yes. Had I loved so hard, I think I died. Whoa. Now as you close your eyes, know I've been thinking about you. While my mistress, she calls me, sending her spotlight again. Tonight, I won't be alone. You know that I mean I'm not lonely. I got nothing to prove to it's you that I died to defeat. Well, I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight, I'll sleep on a bed of nails. Oh, well, I wanna be just as close and holy close lay you down. I wanna lay you down in a bed of roses. For tonight I'll sleep on a bed of nails. Oh, and I wanna be just as close, holy close, and lay you down on a bed of roses. E ui. Te amaua le tua, o ua le tua mai. Tauina ia fua tele, me iu i le mafutaga. Ai o tatalo i le Atua e faamanuia lou olaga. Ai o tatalo i le Atua e faamanuia lou olaga. 1593 Amo Radio Samoa. Test, testing, 1, 2, 1. O e fuafua e faatau ese lou fale, e te manao i se tagata e faalogo iā oe, tautua mo oe, ma malamalama i lau gagana. Valaau mai loa Lemalu Mafatau Bob Lemalu i le 22 360 5297, 22 360 5297. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tau tupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Talofa lava Samoa, o au foi nei o Annie ma le tatou fale taavale lauiloa o le Car for You. Afai lava ta saili sau taavale, leai se laisene pe maua le laisene a o e faigaluega tumau ma lelei lou suafa, e faigofie lava i le Car for You ona fesoasoani mo oe. Maua le tatou cashback pe a manaomia le fesoasoani. Talofa lava Samoa, o au foi lenei o Alofa. Aua ne i galo le tatou Facebook page o le Car for You, pe te susu mai i le matou tuatusi 300 Grey South Road Manurewa, pe fesoasoatai mai le matou telefoni 0800 227 4968 faafesili mo Ann po o Alofa. Tofa soifua! O le A1A Tree Care Limited latou te faia auaunaga nei, teu, faamama, faagata, pe aveesea ni laau ma pogati mai lou fanua. E mafai foi ona latou teuina lau togalaau ma toe toto. Ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua. Valaau loa le A1A Tree Care Limited i le 021 102 0360, 021 102 0360. Talei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. Ou te faatalofa ma le agaga faaaloalo i le faafofoga tapuai, aemaise foi o le sila maimoa o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi. O le aso, ia, o lo o matou faasalalau atu, tuusao atu i lo tatou ofisa ma le studio, studio le Radio Samoa i Apia nei, i le tatou atunuu pele i Samoa. Ia, ma le agaga faafetai, faatalofa ia te oe, ia ma ofo alofa atu foi e tusa ai, ia, ma lou maleifua mai i faluga lelei i lenei taeao. Ae le gata i lea, e ui ina tatou vavamamao, o lo o taumafai pea e mafai ona faatino atu le tatou polokalame. O fea lava le tafa o le lalolagi tatou te agai ai, ia e manatua oe ona o le tautua atu. Ia ma lou faatalitali mai, ae leai se mea alu atu, a ea, ea lena. Viia le Atua i ana meaalofa aemaise o lana topule i lo outou soifua, ia ma se malosi foi o le auauna nei, ia aemaise foi le fetalaiga po o le afioga foi ia Sagapolutele Ulaula, ia o le sui lena o le tatou Radio Samoa i Apia i Samoa nei. Le tanoaava e te maua ai le sao, e leai ma se mea pio e alu atu ai i ina, na o mea sasao lava. A, faamoemoe sa manuia lena vaiaso i tiute ma faiva alofilima sa gapatia ai le atunuu i le gagaifo o faiva, o le gagae i le taeao, ia aemaise foi ia o le alausu, ia o lena ua gagaifo ia faiva o le vaiaso ua tuanai, taualuga mai le tatou Aso Toonai, ou te lē tuuna oe. Le upu lena le pese fai mai ou te lē tuuna oe. A, ke le iloa po o ai gafie lena upu. Ia a le pese lauiloa a le tama o Josh Tautofi, ou te lē tuua oe. A, ia o le ala lena. O le tiga lava o le tuatuagia i galuega, ia faapena foi tuatuanoa faaleaiga, ia ae le mafai ona tuua ai le tatou polokalame e oooo atu i maota ma laoa, leaga o lo o tapuai mai ai nai o tatou tama ma tinā matutua o le atunuu, aemaise Ia, o le loaloa o Samoa ua avea lava le tanoaava e te maua ai le sao, ia ma toomaga i le tele o le faaiuga o le vaiaso. Ia, o upu masani, o le ava, o le sualofi, o le alofi sa o Tumua ma Pule ma le atunuu atoa. Momoli ava o lenei taeao, o lea ua maea ona avamua le Atua, taute se ava, ia aemaise foi o le tapuaiga mamalu a le aufaigaluega totofi a le Atua. Le tafatolu o le tatou va nonofo, paia faasino aua paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faale-atunuu, ia ae matua le tuu ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, ia o lo outou nopiai ai, ia ma lo outou faanonomanu ai i le tala faauto, aua le asuasuina o le ipuvai o le ola, aua le galuega a le Atua. Ia, nona laia lea o paia i sa ma faiga o le Tafatolu i le tapuaiga a Tumua ma Pule, Faleupolu Totofi, ia, aua o le latou matafaioi lena, ia ma le latou fatu aiga tausi. Ae a le tapuaiga i le paia o tama ma tinā matutua, tuaasinasina o lo o faafogafoga mai. Faatalofa atu ia te oe i lou maleifua mai i lenei taeao, faamoemoe o lo o maua lou soifua laulelei. Gasegase foi o le tino i Falaefu ma Apulusia o Tofaga, faamoemoe sa pai atu le Atua, faamafanafana foi ia te oe, ia ma aveese ai ia le tele foi o tiga ma mafatiaga o le tino. Ia, o tama ma tinā matutua i maota ma laoa, o fale o tagata matutua, ia aemaise foi o maota gasegase, ia o lo o tapuai ma faalogologo mai ai. Talofa ia te oe. Faatalofa faapitoa lava i lo tatou atunuu faatoa toai taunuu atu i le malae vaalele i Niu Sila, aua o kākou lea i inei i Samoa, ia, ma ua taunuu ma le manuia le faigamalaga i le latou i le tai ma le latou i le ea, ia, le latou foi ala. A o nisi foi o lo o malaga mai i Apia nei, ia, ma asiasi mai i lo tatou atunuu, faatalofa atu. Leiataua Savea le uluai alii Seiuli Mulitalo a lenei, ia se i ua lava atu ngā suafa o aiga se i ai foi se isi taimi toe faauma atu. Wow. Ae tatou muamua atu i le tala o le tau. E malie ia o le tala o le tau i, i Samoa nei. E le umi lava ona oso mai le mata o le la ma le matagofie ma lou manatu o le a alu le aso lenei, ia, o le a matagofie pea le sulu o le la. Ae o le mea matauina, e le malosi tele ia le susulu o le la, ae e lagona i lou tino le le vevela, ioe, le vevela, o lona uiga, o suiga o le tau lea ua tilotilo i ai ia le toatele foi o saienitisi ma lapataia ai i tatou ia ma fonotaga tetele a le atunuu ma le lalolagi o lo o faia e uiga i mataupu o malosiaga faaeletise faafouina, ia ona o le tatou paneta ua lamatia i le malosi o le ave o le la, ia ma faigofie ai ona liu suavaia ia mauga, ia mauga aisa ia, e le gata mai le North Pole, ia faapena foi i le pole i le itu i Saute. Ia aua o mauga tetele na, a oo ina velasia, ia ona faapena lea ona liu suavai ma siisii ai i luga le level o le suavai, ia ma aafia ai atumotu o le Pasefika, ia e pei ona i ai ia Tuvalu, ia faapena foi le Atu Kuki, ia o lau vaega uma lea i ai le atu Tonga, tatou foi, tatou foi. Ia ae e ui o lea, o lo o tau feoloolo i tatou, aua o atumotu na, Tuvalu, Futuna, ia faapea foi ia isi atumotu, e oo loa ina sou pe siisii le tai, pe sua foi le tai, ia ona outou silasila lea i ai, e feausi tagata i fale o isi tagata. A lea o lena foi e faaaoga paopao ina ia femalagaai ai. O le aafiaga tele la lena ma le ogaoga ia o gaoioiga a tagata o lo o faia nei e suia ai le tatou siosiomaga ia ma aafia ai i suiga o le tala o le tau. Taunuu mai foi nei e vaavaai lava i le tulaga lena e le umi na timu oso le la, timu oso mai le la. Ia a oo loa la ina timu, ona faasolo atoa ai lava laia lea pe masalo i le 5 i le 6 itula o pau pea le suatimu, ia ona tupu ai lea o le mea lena, e le umi lava ae lolovaia. Peitai, o lea ou te matauina i lau vaavaai ia i latou o lo o faatinoina le galuega lena o le sewage and drainage system. Ioe, manatua foi la o i le sau lea agai i Fugalei ma Savalalo, Taufusi, ia faapena foi ma Togafuafua. A, e le umi ana timu, e le atoa se itula e timu ai, na outou silasila loa laia lea i ai, ua pa ia autu foi e ia autu vai ia o lo o i autafa ai. Ae masalo ua silasila le Malo ma galuega tetele a le Malo lea o lo o ave ai nei ia le tofa ia Olo Aleiataua Fiti Afoa Vaai ma Minisita Infrastructure and Roadworks lea ua vaavaai ai nei i le ma talanoaga sa tuu e afio mai. A o le faalavelave, ia, e le i leva ona afio mai i Savaii, ia, feiloai ai ma le ma le faamumuina o moli fou o le malae vaalele, ia toe tatalaina ma le VIP lounge place last night, o le room, pei o i, e taunuu uma i ai ia tagata taua tele o Malo faaaloalogia, ia e muliga foi i tua Niu Sila ma Amerika ma Ausetalia i le nofoaga la lea, tagata aloaia o pasese, ia ae le gata foi o lea o i latou e faatali ai ia le vaa e toe malaga ese atu, ae o le matuai aulelei maimau pe ana i ai e avanoa e afifio mai ai nai tama ma tina matutua. Sa le i maua lea avanoa, sa savavali ai i lalo o le tā foi lele e alu agai o i le losi ma le pili, a o i ai nā vaalele i le tele o tausaga ua mavae. Ia o le taimi lenei, e te oso mai i ina i le vaalele e sau i totonu o le ea malulu, a, ia ma se i e oo mai lava i totonu, e te le toe savali ma mu ou vae i lalo o le tā, a, po o le tar seal, po o le tarmac. Ia, o le vaaiga lena i le tala o le tau, ia ae sa matou feiloai i lau taamilosaga foi ananafi i le maketi i le taeao, ae ou te le i alu i le faamasinoga foi ma le Ofisa o Faamasinoga i Mulinuu. O le mea lea sa ou vaaia ananafi i le maketi i le taeao, sa matou feiloai ai ma le toatele o le paia lasilasi o le atunuu mai Niu Sila, mai i Tutuila ma Manua, mai i Ausetalia, faapena foi i Hawaii ma Amerika, o isi atunuu o le lalolagi, o tatou tagata o lo o alaala i Iapani, o Saina, faapea foi le atu Asia. Matou te le masani ma nei tagata, ae o i latou, o ni tagata e oo e ui ina nonofo ma alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ae ua avea lava polokalame a le Radio Samoa ma isi foi uso faasalalau ma auala ua mafai ai ona maua le sootaga ma koneti mai i Samoa. O tatou tala e faia i le tatou gagana, o le tatou aganuu i le tu ma le aga, o tatou talafou i vaifanua i le tatou gagana, o tatou musika e faaleo ma tāina i le tatou gagana, aemaise o le vaavaai mai i tala malie foi o mea o lo o tutupu, o polokiki, o polokiki lelei ma polokiki eleelea, o upu fai o Malo, o uiga lelei ma uiga leaga, o faiga faaalatua, o taaloga o lo o aafia ai le atunuu ma ana tama fanau. So o se mea, pisinisi ma atinae, ia aemaise o le fetotoai pea ina ua faailogaina i tatou i Vaega Faaupufai. Mo se faataitaiga, ua le o toe i ai se tasi ua iloa gofie e pai ma lafai, e savali ifo loa le loomatua fai mai, Auu! Le loomatua la e oomi sao mai luma o lona muaulu ia mataitusi nei HRPP a. Ae a kifakifa age le toeaina, e iloa mamao atu foi e isi tagata fai mai, o la e lolomi mai i ina le FAST a, le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua outou silasila i ai Samoa i le gasegase o Malo i tausaga ua tuanai atu ua fetotoai ai ma fememeai ma le mautonu ma ua identify po ua faailoina ai i tatou ma faailoga i tatou i nei faailoga matautia o le FAST ma le HRPP. Ia aua ua pe atu lava le tautua ia ma alu atu ai lava ma kafea atu lava e lata mai ia le aau i le mea o le lea ma le liai ma, ma, ma apilikia mai ai i ina. Ia o le tala fiafia lena, feiloai i le maketi, feiloai i faleoloa, o tala a nai tagata le mamalu o le tatou atunuu. Talofa le ia taua Savea. Fai atu, oi te ata e malo alii. O matou nei o mai mai Brisbane, o matou nei o mai mai Sydney, o mai mai Melbourne, o mai mai Perth, o isi malaga mai i Kaneohe, latalata i hau, latalata i Laie, mai le Western North Shore. Ia, o latou e nonofo i Alamoana. Vaavaai i tagata, ua feoai mai tagata. E ui lava ina taugata pasese ia ma le utiuti o avanoa i luga o vaalele, a o lo o malaga mai pea tagata i le atunuu. Tasi lea mea matautia i lau vaavaai. E taunuu loa tatou tagata i le malae vaalele, e le gata o tagata fai pisinisi e tofu ma le taxi, a o tagata o faletalimalo e tutū ma latou sign foi lele i luma, a, tu ai ma latou sign i luma faapena, a, o lea ua toe faatali le vaalele, tu ai faapena, ia, ma faapea mai o latou lima. Fai mai, Pasese, we're here from the whatever hotel, taxi for Mr. Johnson, o le taavale mo Savea, a, e te vaavaai ai e matautia lena mea i le agai mai ua uma foi ona faatulaga lelei, faatulaga lelei e le o toe tauaimisa foi gale ia le au ave pasi po o le au ave taxi po ua iloa lava e taunuu mai ai le tagata e faatalia oe i o. Ia i ai foi tagata o car rental dealers, ia latou te faatalia oe. E ala lena, avatu le faamalo ma le faafetai i le toatele foi o i latou o lo o faaaogaina ia le atinae o pisinisi aemaise o car rentals, le itu o taavale foi lea mo i latou e malaga mai leai ni taavale. Faafetai i le Cover Rentals, le afioga i le alii faipule, the Honourable Minister o le Associate Minister, le afioga ia Mauu Siaosi Puepue mai ia ma le faletua foi i le agalelei ia ma le faaavanoaina foi o le latou service ma le Cover Rental and Georgie's Pizza. Ioe, faafetai tele le agalelei i le aufaigaluega a le Radio Samoa aemaise au nei ia aua le polokalame o le gagaifo o faiva o Samoa ia aemaise foi ia le tulaga o le tatou polokalame le tanoa e te maua ai le sao e leai ma se mea pio e te maua e oo i ai. Ae i se taimi o muamua ona taunuu mai lea o lau malo faaaloalogia i le aoauli nei, o le afioga lea ia Leota Lene Leota, ma o ia o se alii fai pisinisi ma o se alii foi sa lauiloa ai le tatou atunuu i le taleni lea o le ai laoafi. A, ia, ma ua faia foi sana pisinisi, ua leva tausaga o faia lana aoga, sa aotauina ai le fanau laiti e oo lava i alii ma tamaitai o teine. Ioe, le fanau laiti sa malaga atu foi ma faia sana koneseti ia faapea foi se ausiva na malaga atu i Aukilani, Niu Sila ma Ausetalia i nai tausaga ua tuanai atu. Lea la ua i ai le faamoemoe o le a mafai ona toe tuufaatasia se isi faigamalaga ia mo lo tatou atunuu ina ia tatou agai ai. Ia ma faia foi nai ana workshops, workshops nei faataitai ai ona vili le naifi e le tama ma le teine ia aoga seia oo lava ina filifili e avea lena taleni o le Siva Naifi. O le a le lumanai o le taleni lea a le atunuu i le lalolagi, a o le a lona taua, ia, ma le faamoemoe o le Siva Naifi mo le lumanai. Ia, teu mai lau nofo, faamau ai lau fusipau, ia, e i ai se taimi ona tatou oo lea i ai pe a taunuu mai lana afioga i le alii fai pisinisi, Leota Lene Leota. Ae i o le isi foi au malo o lo o faatalitali i ai, ma o lo o tatalo ina ia mafai ona oo mai, o le fetalaiga lea o le Susuga ia Taliaoa. Ma o le Susuga ia Taliaoa, o se tasi lea o tamalii ua loa ona ia faatinoina le sualofi ma le alofisa o le ava lea a le maketi e taufai inu uma i ai faifeau, o patele, ia, o minisita, o faipule o le Kapeneta, le sualofi o le atunuu, le ava Samoa, ia, ma o lea foi tamalii o lo o lauiloa i le tootoo ma le fue o Samoa, aemaise foi, ia, o tulaga e pei ona i ai ia Tulafono, ia, ma mea o lo o tupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, aemaise lava i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, ona tatou o lea i a tatou tala tulituliloa, ina ia mafai ona e silafia ia mea o lo o tupu i lo tatou atunuu. Ae i le talanoa atu i le toatele foi o nisi o lo o malaga mai fafo, ia ma latou faafetaia le service a le Radio Samoa e tauala atu i a tatou faasalalauga ma le tatou auaunaga ma le tautua i le tatou lava gagana. Toatele o lo o malaga mai, ia, ona o peau faamavae. Malaga mai ona o le valaau paia a le Atua i nisi sa pele ia i latou, o matua, tama ma tina, o uso ma tuafafine, ia aemaise lava foi, ia, o tausoga o le gafa ma le sootaga faaleaiga. Ioe, o le taua lena, ia, aua foi le faafofoga tapuai mai a le atunuu. Ona avatu ai foi lea i lenei aoauli, fai au ma sui o le paia maualuga o le aufaigaluega a Samoa, a le Radio Samoa ma le pulega foi, susuga i le faafeagaiga ia Pastor Louis Ponifasio ma le faletua foi ia Pastor Anne Ponifasio, ia aemaise foi o le fetalaiga ia Saleaula Semau a Sagala, ia e molimoli atu ai faamaisega, faamafanafanaga foi ia te outou uma o lo o tagi mai ala, ia aemaise foi o le tulaga ua valaau ai le Atua i nisi sa pele i outou loto ma agaga, ia a o lea ua valaau i ai ia le Atua. Ona tatou oo mai lea i nisi o mea matautia e ala ai ona malaga mai ia le atunuu i Samoa pe na pei ona ou sau ai foi au latou ia. O mea nei o faamasinoga o aiga, tele i latou sa matou feiloai i o i le Maota Fono, ia, ma le Fale Faamasino. Ioe, le Maota Faamasino i Tiafau. E omai o faamasinoga, faamasino aiga, o itu paepae, o nuu ma afioaga, o isi tagata faatoa vaavaai te faalogologo i le mea o le tala pepelo ma le oole tupulaga, oole nuu, oole afioaga, a, ae le valea faamasino. Matua tilotilo lelei ma silasila lelei i ai ia faamasino ma faafofoga i upu e lalafo o tagata. O le a tatou o i le malologa, foi mai. More on that i le Maota Fono ma le Faamasinoga a le atunuu i Tiafau, ona o nisi o tatou faasilasilaga aemaise ia o tatou talanoaga faapisinisi i lenei aoauli. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau i lenei aoauli. Ou te talitonu lava pei o le o le Henderson Cars lea ua muamua mai i le tamaitai o Ati. Ati, talofa, faamalulu atu ua ta le mafuta atu i ina i Aukilani i Manukau. Ia, e ui o lea matou te talanoa atu i Apia i Samoa nei, e ae faamoemoe o lo o manuia oe le tuafafine, ia faapea foi le tautua ma le auaunaga a le Afioga ia Muliagatele Shu-Singh, ia ma le tatou aufaigaluega le Henderson Cars. Malo lava le soifua manuia. Ia malo soifua Savea. Ia o lo o manuia lava mea uma le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou fale taavale i le Henderson Cars. O a mai oe lenei itula o le aoauli. Ia, fai lava si vevela o Samoa, ia, a o lo o fesuisuiaʻi lava le tala o le tau, e fai ma timu, fai ma timu, ia, a o lo o manuia. E leai se isi e faasea i galuega mamana a le Atua, na o le agaga faafetai o lo o maua le ola. Ae. I sao lelei. Na e malaga atu anafea? Ia, sa fuafua mai i le tala atu ananafi, ia, o nisi foi o tuatuagia, ia, ae le afaina, o mea lava e masani ai aiga, ia, e alualu lava koe lelei, a, alualu lava koe maua kou suafa ma kou maua kou fanua ia e fia fai fanua ai isi, ae fia fai, fai, fai suafa ai isi. Malo lava le Nā mai lenā vaiaso ma le Nā mai lenā vaiaso ma le auaunaga ma le tautua a le Henderson Cars. Ia, o se lipoti atu i le tatou fale taavale, ia o lo o, o le pisi masani lava le Henderson Cars i aso uma lava, ia, ae pei o le weekend lava le tele o le mamalu o le atunuu le faapea ona off mai ai galuega, ia le faatoa maua ai se taimi foi lea e omai e fai a latou sign up. Ia o le taimi nei, ia o lea faagasolo sign up i le taimi nei, ia o nai isi foi o tatou mamalu o le atunuu, ia o lea ua piki a latou taavale. Ia sa faatali lava se i maua ia ni taimi foi lea e malolo mai ai galuega, ia faatoa omai loa lea e piki a latou taavale, ia ma fai a latou sign up i le aso. Ia, malo, faafetai, taua tele. Ia, aua o le toatele foi o nisi e malaga mamao mai lalo, e pei o Hamilton, ia faapea foi Wellington, Christchurch, ia, a o lo o mafai lava ona outou tali atu i o latou manaoga, ia, o nisi e tou te totogiina o latou pasese, ia ma utu faatumu o latou taavale. O le a le taua o lea mea o le tausi o le va lelei ma outou customers ia? Ia Savea, ia o le tulaga lena, ia o, e le o faatamala lava le Henderson Cars i le, i le, i lana tautua po o le take care ina foi lea o le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona afifio mai i le matou kamupani taavale. Ia, o, o a lava vaega o lo o mau o fia manaomia e le mamalu o le atunuu le fesoasoani, ia e le o faatamala lava lau Henderson Cars. Ia o le tulaga o lo o faapea ona malaga mai ai nai isi o tatou aiga mai lalo, ia o lo o totogi a latou pasese, ia totogi le pasese e alu ai le vaa, ia na o le lele mai lava piki taavale, ia toe drive lalo le mea o lo o alaala ma papaaao ai, ia se vagana nai o tatou aiga o lo o nofo i Christchurch, ia o le faapea ona drive, ia toe pue le vaa e toe o ai i Christchurch. Ia, e faapena nai o tatou aiga i luga nei i Aukilani, ia. Ae faamanatu atu le matou savea le matou taavale fou lea na faaalu anapo i luga o le media le matou faalauiloa, o le taavale lea o le Scorpio, o le Scorpio, o le ituaiga lea o le Kiwi Edition, ia o lea faapea ona maua ai le meaalofa tupe $2,000. Ia, lea la ua tolu matou taavale lea ua faalauiloa i le taimi nei, o le matou ute pikiapu lea e maua i le $4,000, ia o le matou SUV 700 lea e maua i le $2,000, le fitu nofoa, ia ma le matou taavale fou la lea lea na faaalu atu anapo i luga o le media, o le Scorpio 2024, e fitu nofoa, ia lea e maua fua ai foi le faameaalofa tupe atu o le Mahindra Company le $2,000. Ia, po o ai lava le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona fia apalai ma se taavale, ia, aua e te nofoai, ia valaau mai ati i le Henderson Cars, ia po o le apalai mai foi i luga o le online. i le matou Henderson Cars page. Se lipoti atu i nā Savea i le Henderson lenei aso. Malo faafetai tele lava ia te oe le tuafafine, ia agalelei le Atua i le faamaeaina o tiute ma galuega o lenei aso, ia aemaise foi le Sapati ia taeao, ia ae faasoifua ia. Ia faasoifua Savea. Ia le Seiloa, ia Ia okay. Manuia le faasoifua. Sapati a taeao, faasoifua. Lena, o le tamaitai ia Aunty mai o i le tatou fale taavale Henderson Cars, o le Tuatusi 194 Cavendish Drive i Papatoetoe i Manukau. E maua le latou telefoni o le 0800 331 331. E lua latou numera, e leai se togi 0800 331 331, ia po o le 0800 711 711, valaau i ai ma fesili i le tamaitai o Aunty, ia aua le faamoemoe. E i ai foi le latou Facebook page, ia ma le latou YouTube page, e mafai ona e tilotilo i ai, ia ma maua ai isi faatonuga uma, ia e manaia i lou fesootai i ai. Samoa, i nai tala tulituliloa o le aso ananafi lea sa vaaia ai na matuai tumutumu ai foi ia le tatou talafatai i Apia, ia aemaise lava i le aoga a Maluafou, aua pei o le tala lenei ona ou tuuina atu i le Aso Tofi, o se tulaga faigata tele le va o lo o i ai ia Malo ona o aoga a le fanau. Ma o le tulaga o lo o tulai mai e pei ona i ai misa o fusuaga, ia ma feeseeseaiga i le va o le fanau mai lea aoga ma lea aoga. Ia peitai ane la, pei ona ou fai atu foi i se taimi sola, o aoga ia o lo o tulai mai ai faafitauli ma misa ma mea nei, ia o aoga a le lotu. St Joseph o le aoga a le Ekalesia Katoliko. Malo Fou, Malua Fou o le aoga a le Ekalesia EFKS. Ia, o le tala fiafia lena, o lea ua toe momoli atu i le tatou atunuu, ua uma ona faalelei. Ma ou te talitonu i se faaiuga lelei e mafai ona nofo filemu ai mo se taimi umi, ma ia aua ne i toe i ai se isi mea e tupu mai faapenei. Manatua Samoa i lau tala na fai atu, na tupu muamua foi. Na tupu muamua ae le i faia i ai se fuafuaga e foia ai. It happened before and there was no resolution at all. Now it happened again. Lea la ua outou silasila mai ua toe tupu. A o mea tonu lava ia na ou talanoa atu ai. These are suggested resolutions for these kind of problems e tulai mai. Tatau ona i ai se task force a leoleo. Latou te agai i hot zones po o nofoaga ia ua uma ona mataituina ma molimauina o i lava e tele e fai ai fusuaga a tamaiti. Nofoaga faatali pasi, nofoaga ia e tafafao ma e vaai ai. Ia o o i le pitonuu foi lele o le Friendship Park, o le sau i lalo o Pulu na, o le fale faatali pasi i o i le maketi i Fugalei, ia ma le maketi tuai. E tatau foi ona i ai ma se vaega o faiaoga. Some of the teachers to be assigned and allocated to those hot areas already identified. Ina ia mafai ona tilotilo foi tamaiti aoga i o latou faiaoga ma usitaia ma faaaloalo i ai, ona o filemu laia lea i le fale. Ioe. Ia, faafetai i le Atua. O lea ua maea ona fai le soalaupulega, sa ou vaavaai atu i taitai o le aoga o le head boy a le Kolisi o Sagato Iosefo ma le head boy o le Kolisi o Malo Fou, Malua Fou, ia ua uulima faatasi mai ia ma Fusi ma Feasogi, ia faapena foi i pule aoga ma faiaoga o matua. Ou te tatalo ma le faatuatua ina ia gata ai loa i i nei mea tatou te lē manaomia i le taimi o le fonotaga a Malo o le Taupulega. Ioe. E omai, o le a le mea la e fai? O la e pa le civil war a Samoa, a. O le civil war na amata mai totonu o aoga, teia ua oo atu ai i tagata lautele ua e involve mai matua, omai ai ma le aiga, omai ai ma tagata o le nuu, ua aafia atu ai ma ua poison ai ma le ekalesia. Ioe. Ua lolovai atoa le va nonofo lelei i tuaoi e tausi ai le filemu o le atunuu. Manatua foi le upu lena a tatou talanoa soo i ai. Na o le lua mataitusi, sipela gofie, ta'u gofie, o le V ma le A. V A o le va. A o le tausiga la o le upu lea pe a oo foi ina masofa le upu lea, pe sosofa, o i foi e malepe atoa ai le falealii o Samoa i lona tulaga maualuga ma lona tamaliiaga i lona tulaga faalupe. O le a le aoga o le upu lea ae te amio puaa, e te amio maile, tulou le faafofoga a le atunuu. E te le mafai ona e tausia lena va. $1 miliona o le poloketi le gale e mai e tausi ai le va nonofo ma mataitusi ia e lua. E le taitai lilofia ai le va lena. O le alalaupapa o fesootaiga. A outou tagofi la e talepe le va lena, ua outou talepe le alalaupapa. O le ala o fesootaiga ina ia filemu ma nonofo lelei tagata. O le va tagata lena. Le va paia lena. That sacred space is a $1 million question to answer and resolve. Ae. Avea lena upu o se sootaga o oe ma a'u i lenei aso. E te manatua ai pea lou tagata i le upu lena. Leaga o le autū lea o lau lauga i so o se taimi. A o tatou foi, e le o ni agelu. E atoatoa e mafai ai ona tatou tausi le va. Tatou te faatamala uma i le tausia o lea upu faatauvaa ma le faigofie. Aisea? E i ai lava le sasi a ea. E i ai lava le sasi. Le va lea, lea ua mafua ai ona tatou lē faamaoni ma amanaia ma aloaia a tatou tautoga. Minisita, faipule, taitai o le Malo, faauluuluga o Matagaluega. That two syllables and two letter word has caused us to ignore our own oath. Lena, le tatou va tagata lena, ua tatou le amanaia ai. And we have dishonored our calling ma le tatou tautoga i luma o le Atua. O le a tatou o e vavae foe, ia, e i ai nisi o tatou faasilasilaga ma tatou talafou i vaefanua. Ia, foi mai, faaauau le tautua mo oe a le siufofoga o Samoa, le tanoa ava i le Aso Toonai ma Leiataua Savea, e te maua ai le sao. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Fitialu, aua le suia le gila o le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Samoa, Samoa e, fai sau faatatau, o le poto e aoao ina ia faasalalau. Tatou tausaili, po o fea le sili, o le poto lava e avea ma tamalii. O e silafia e 9.34 miliona tālā le seleni a le UTOS ua toe faasafua atu i ona sui fai iunite i le 2024. Fai sau teugatupe e teu faafaigaluega ai lau seleni ina ia vave faataunuu se faamoemoe tāua a lou aiga faapea ekalesia. Faaaoga auaunaga a le ANZ po o le Talofa Voucher, le mTālā ma le MyCash e ala i le ClickX. Faafesootai mai le 685 269 49, le www.utos.ws po o le imeli o le info@utos.ws po o le Facebook. Le UTOS, le faaputugatupe teu faafaigaluega o le Mavaega Tausia Samoa, teu faafaigaluega e matou lau seleni, ae selesele e oe le manuia. Talofa lava Samoa, o au foi nei o Annie ma le tatou fale taavale lauiloa o le Car for You. Afai lava tau saili sau taavale, leai se laisene pe maua le laisene a o e faigaluega tumau ma lelei lou suafa, e faigofie lava i le Car for You ona fesoasoani mo oe. Maua le tatou cashback pe a manaomia le fesoasoani. Talofa lava Samoa, o au foi lenei o Alofa. Aua ne i galo le tatou Facebook page o le Car for You, pe te susu mai le matou tuatusi 300 Grey Self Road Manurewa, pe faasootai mai le matou telefoni 0900 227 4968, faafesili mo Ann po o Alofa. Tofa soifua! Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O le A1A Tree Care Limited latou te faia auaunaga nei, teu, faamama, faagata, pe aveesea ni laau ma pogati mai lou fanua. E mafai foi ona latou teuina lau togalaau ma toe toto. Ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua. Valaau loa le A1A Tree Care Limited i le 021 102 o 360. 021 102 o 360. In this update, thousands of Dunedinites have marched against the government's pushing pause on the city's new hospital. It's been accused of breaking its promise following giving Health New Zealand two options to deliver the project within the $1.88 billion budget it says has blown out to over $3 billion. Resident Helen has blasted the decision. We cover Southland as well as Otago, and it's just ridiculous sending us all up to Christchurch if we get ill or even slightly hurt. Resident Margot says she feels really let down after how much the government campaigned on finishing it. With original hospitals there, which wasn't really enough as it was, but it's better than what they're trying to do now. Simeon Brown is going ahead with abolishing the previous government's blanket speed limit reductions. The Transport Minister says all blanket speed limit reductions on local streets, arterial roads and state highways will be reversed by July next year. He says there'll be reduced variable speed limits outside schools during pick-up and drop-off times by July 2026. Lebanon's Beirut has been rocked by multiple blasts as Israel claims it's attacked Hezbollah headquarters. Nearly 800 people have been killed in Israeli strikes in Lebanon since Monday. BBC Beirut correspondent Anna Foster says in this latest strike, 2 people are dead with over 70 injured as rescue operations are still ongoing. Hurricane Helene's death toll has reached at least 43 as the storm begins to wane. South Carolina has suffered 17 deaths from flooding and mudslides, including two firefighters and two people killed when trees fell on their houses. At least two confirmed tornadoes have hit North Carolina in the past few hours, injuring at least 15 people. Florida resident Eric Church told CNN he feels lucky to be alive. I got a wife and two dogs here with me. What am I supposed to do? We wasn't expecting the water. We expected some water, but not a daggum our house just disappeared. That's news. In sport, a former All Blacks first five feels Damian McKenzie isn't up to it as a number 10 in top flight Test rugby. After 8 straight tests as the All Blacks starting pivot, the Chiefs playmaker's been moved to the bench for tonight's second Bledisloe Cup match in Wellington. 44 Test first five Carlos Spencer says he believes it's not McKenzie's best position. He's great at super level, but when it comes to test matches, yeah, I just don't think he's got what it takes to be a really good assertive number 10, unfortunately. But I like Damian McKenzie. I think he's a great player. But, yeah, I just find him he's better suited at fullback than 10. The United States have been kept scoreless in a President's Cup golf session for the first time since 2003, the last time they failed to win the event. Motorsport pundit Bob McMurray says the pressure is on for Liam Lawson to earn his place in Formula One after the Kiwis' promotion to Racing Bulls. That's sport. I'm Sandy Hodge. Radio Samoa. Amo. E fatu e faatalofa atu foi i le paia maualuga o le faafofoga tapuai a le atunuu, lausila maimoa, ia aemaise foi o le tanoaava i lenei aso Toonai. Ae i le iai i Apia nei ma Samoa o se fiafiaga sili le mapu mai i le studio o le Radio Samoa i Malifa i le totonu galemu o le taulaga. Ia, manatua la le tiavi Falealili a Cross Ray a Crossroad foi lele alu atu ai ae i luga i Tiavi ma Tiapapata ma faasolo atu ai i Siumu ma le Magatolu. E le mamao la le tatou ofisa faasalalau mai i ina ma o se tulaga foi e lagona ai le agaga fiafia o lo o gasolo pea i luma ia le tautua ma lenei atinae i le faatuina ma faaleleia atili o galuega ina ia mafai ona maua pea le avanoa e faafogafoga mai ai le tatou atunuu po o fea fetaaloloai i ai ia le aufaigaluega ia ma maua avanoa e faatino atu ai le auaunaga ma le tautua ae o lo o i ai ma i ai se nofoaga autū ma lelei ona tapena ia o lo o faaaogaina e tuuina atu ai ia tatou faasalalauga. I le maimoaga la i le aso ananafi i le fale faamasino ma le malae i Tiafau, o le faatusatusaina lava e au ia o le maota faamasino, po o le fale faamasino, po o le faamasinoga foi, o le maota gasegase. Ioe, e tusa lelei ma le falemai. O a uma ma'i o le tiga o le tino o lenei lalolagi, tatou te o i Matootua, Tuasivi, Falealili po o fea lava o lo o i ai ia tatou falemai. O falemai ma gasegase o le tino ma le mafaufau. Ae o le fale faamasino, o le fale faamasino o fanua ma suafa, o le falemai lena o gasegase o Malo, gasegase o aiga, gasegase o nuu ma afioaga, aemaise o itumalo, gasegase o Samoa atoa, i mataupu e tau i lona aiatatau ma lona tamaliiaga, ina ua faaletonu le tulaga o le nafa, faaletonu le tulaga o tuaoi i fanua, faaletonu le tulaga o le fia papa'i o isi i suafa o isi aiga. E ala lou ata, leaga e malie o la e faafogafoga mai Samoa. Le a le mea ua le fesili e tulai mai? Aisea le mea ua tulai mai ai nei mea faapenei? Afai na e ola mai ia oe ia, e te lē tau i ai i mea ia. Le a la le mea lai ona faapipii fua i mea nei? The originals, mea autū ma le moni o lona aafuaga ma le amataga. O le a la le mea? O le mea lena e tau o le fia fai mea. O lou manao fua i mea a le Atua te tuaoi, ao, ae le tuu ai pea mea a le Atua tuaoi. Ae mafai ona e aisi ma e faifai i lau tuaoi, sina fasi fanua lele se i matou galulue ai. A o se igoa foi se vai matai, se i faamatai ai lou atalii lea tatou te nonofo vavalalata i le tausiga lelei. Mea lena ua tulai mai. A o le tala moni i Samoa, i lau foi suesuega ma matou talanoa ai ma e sa faamasino, o e ua malolo retire, o le matou tamā ua fai i lagi lana folauga o se tagata e malamalama lelei i mea nei o faamasinoga. O matou aiga ma tausoga, o e na galulue i o ua le o toe galulue. Aisea le mea e ala ai ona mafua o nei mea? Afai lava ua leai se fanua e faasino i ai lou tagata ma lou aiga, a lena le 20% o fanua umia saoloto le atunuu e sue ai sau eka, po o sau kuaka eka, po o sau fasi eka. A lele ua avanoa fanua o le Malo, lea ua tuu uma i lalo o fanua o le Malo ma fanua o ma le Matagaluega o Fuagafanua. Tasi ai le auga o le faamoemoe ia aua ne i toe felefele faiga faavae ua le tutusa ma le amiotonu ma le eseesega o faiga faavae o Matagaluega e tolu ma Ministry e tolu sa i ai i lalo fanua o le Malo. Ae a le mea e le talanoa mai ai le Malo ina ia faaauau lana anavatau o a uma fanua sa i lalo o le Malo, ua le o toe faaaogaina e le Malo i ni ana atinae, faamatuu laia lea o fanua o aiga, fanua o nuu ma itumalo. Aua o se tasi lena o anavatau na faasavali ma faalogologo i ai ma malilie ma fiafia i ai tagata o le atunuu. Te le o fai atu la ua fai e le Malo o lo o ua tulai mai nei se mea sese, a o lea na ona ou fagufagu atu ma tuualalo atu, ina ia faia le mea sao, toe faafoi fanua o afioaga ma itumalo. Ua ola nuu, ua ola itumalo, ua leai ni fanua, ua tatau ona faia se fuafuaga tatau i ai, ina ia tofusia le tagata ma le aiga ma le fasi fanua e nofo ai. Ma fai ai lona fale, ma fai ai lana tautua ma lana atinae. A o le aso ananafi, oka oka e matautia, e matautia le tumutumu e tau le maua se mea e paka ai lau taavale e oo lava i tai i le penisula i Mulinuu i le mea foi lele e taooto ai tia o tama aiga. Ua oo i ina le pakaga o taavale. Amata atu i luma i i i le mea lea sa i ai le 2AP la ua i ai nei ma le vaega o le Komesina o Faiga Palota seia oo atu i le tia po o le tia ia po o le loa foi o le Susuga i le Malietoa Tanumafili le lua. E laina uma atu ai i ina taavale. Tumu le fale faamasino. O le tele lena o malaga ia e o atu nei i Samoa, ua le o atu ona o le tuua o le Malo, ia po o ni peau faamavae, ae o atu o mea nei o faamasinoga. E o atu tatou tigitiga i ina i le faamasinoga. A le o le gafa, ia faapena foi i le suafa matai, ia po o suafa sao o aiga, A o le matou fetauiga ananafi o le matou aiga nei, o faalupega o le nuu. Ioe. Ma e tasi lea mataupu taua e pei ona ua aumaia nei le finagalo ma le tofa a le Malo e tauala mai i le Faamasinoga ma le Susuga i le Papalii tele o le Ofisa Sili o Faiga Palota a le atunuu, o le faiga o Faamasinoga a le atunuu. Ioe. O lea ua talanoa mai i le mataupu e mafai ona faaulufale lesitala faamau faailogaina faaletulafono so o se faalupega o so o se nuu. Ioe, taua ia o le mea lena. Ae a faapea o faafofoga mai ia Fofoga Mua o le Vaimauga po o le fetalaiga ia Namulau'ulu, pe mafai ona agai mai ma le tofa ia Taliaoa i le nofoaga nei o le tatou studio, ia o le mea taua lena ona o le tatou taimi. I le matau atu la i nisi o mataupu sa lotea i le aso ananafi, vaai lou faikakala, a o la e fai le matou mataupu i lea taimi, ia ou tolotolo mai i ina, ma ou sau ou fai tatala ma lala solo ai ou taliga ma fesili solo i isi, ia e feosoi mai isi olomatua ma isi toeaina fai mai, Sole ka fefe o le foi ni sa vea alii. Ia le ia tau. Matou feiloai ai foi ma le toatele o nai ou aiga mai le Fale Manono. Ia, malo faafetai o lo o vaavaai atu sulu o le tino o lo o outou manuia, nai tama ma tina matutua, ia, ae faapea foi o tatou aiga mai Salafai, o nisi e le tau i faamasinoga ia i suafa, ae na ona omai e tapuai. Mataupu matautia i le aso ananafi o le suafa Tuliaupupu, ioe, i le afioaga o Letogo. E lau matau i ai, masalo aua e le ofi i totonu o le potu ia le toatele o le... Ia, a o le suafa Tuliaupupu, tulou le faafofoga i a le atunuu ma aiga e tau i le suafa. Ia, e leai sau tala e fai atua, ma ou te le au foi i se isi itu leaga o ou itutino uma ia le toeaina ia Tologataua, ia faapena foi le afioga i le faipule ia Tauiliili Sula Manaia. La ua taoto i paga la outou mataupu, ia, e ai e lagolagoina le nofo o le afioga i le faipule i le suafa Tuliaupupu, ia ai foi latou e lagolagoina ia le fetalaiga ia Tologataua. Ia ae a silasila foi, e le eseese, o le toeaina o lona tuafafine e fanauа le afioga i le sui usufono. Ia ou te le toe talatala la nisi vaega, na pau lava lea e tilotilo i lalo o le i luma o le ogatotonu ma e tilotilo i lalo i mata o tagata ma le pupula a tagata ma le tala a tagata. Ia ona fai lava lea o oe le faamasinoga o lea mea e aunoa ma le faia e alii ma tamaitai o le faamasinoga. Ioe, o le faamasinoga. Ioe. Ia, o lea o le a tatou see mai, o lea ua tatou taimi 17 minute ua tea ai le itula e 1. Faamalo faafetai i le faafofoga, ia ma lau tapuaiga aemaise le onosai. O le a tatou see i le tatou nai o tatou faasilasilaga faapisinisi e maua ai le tatou tupe, ia faatasi ai ma le tatou talanoaga, ia ma le Omega Cars. Ia, faatalofa atu ma le faaaloalo i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou kamupani, a le fale taavale Lauiloa, o le amataga o mea, o le faaiuga foi ia o mea. Malo le soifua manuia Tukusia. Ia, soifua manuia, ia, ma le lagi mama, ma le lagi susuga po o lau Afioga Leiataua. Faamalo fai o le faiva, faamalo foi tautua, ae tainane foi faafofogaaga i Samoa i ona tulaga eseese, ia ae tainane foi o e o papaaao i atunuu i fafo, i nukufa o lenei lalolagi, ae tainane foi totonu o Aotearoa, ia aemaise foi totonu o le tatou laufanua i Samoa. Faamalo soifua manuia, faamalo tautua atunuu a Leiataua. Ia, faamalo foi le tauataa. I lena vaiaso ua tuanai atu ua gagaifo ai ou faiva i lau fetalaiga Togisia, aemaise foi le mamalu o le aufaigaluega ma le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Toa McCarthy. Ia, malo le faatoatoa. O lea ua tatou vaea foi i vasa ona o lea o lo o tautua atu i Samoa nei i Apia i le tatou ofisa fou. Ia, a o lo o outou tapuai mai i ina, ia, o le viiga lava i le Atua o lo o maua ai le tatou fesootaiga ma le matagofie. Ia, a le ia taua, faafetai mo saunoaga matagofie, ae o le tala foi lele e tamaiti, a. Ia, lena. Amuia oe i fafine uma, a. Ia, e le i oo lava se isi mea, na o le asiasi lava i lea itu ma lea itu o le atunuu, ia ma agai atu i le maketi, ia faasolo ane i atinae ma isi vaega i tua, tua atu o le taulaga, ia ma agai loa i o i le maota gasegase o le atunuu i le fale faamasino i Tiafau. Ioe. Ia, malo, ia, ngai, ngai, uiga la, ngai, ngai saisaitia oe i lou faiva lotulima, e tainane foi ou tiute, o tiute tauave aua foi le logologo o le tatou atunuu i mea o tutupu ma mea o le a tutupu ma mea o sa tatau ona tutupu ma mea sa le tatau ona tutupu i totonu o si o tatou atunuu. Ia, ae faamalo tautua atunuu a le ia taua. Ia, malo foi. Ia, ae lafo atu i ou aao i le tulaga o lo o i ai ia lipoti foi i le la vaiaso, ia aemaise foi o lenei Aso Toonai, a o loma le aso o le Sapati a taeao. Ia, o le agaga lava o le faafetai ia te oe, saolele lava le saunoaga, ta te manumanu foi i le taimi ona o polokalame faataatia. E momoli atu le agaga o le faafetai i lau susuga foi ma lau Afioga Leiataua mo lo matou avanoa le aumaua lenei lao. O le viiga lava la faafoi ia te ia lo tatou Tapaau i le lagi, e le taitaiina mai lo soifua, le soifua o si o tatou atunuu, e faapea si o matou ola, ia lenei ua tatou feiloai i luma o nuu, a le o tua o nuu, pei o upu o le tatou aganuu. Ia tainane foi faatalofa atu lau faafofogaaga Samoa, po o fea lava e maua mai lenei faasalalauga faapisinisi a le Amerika, e faatalofa atu Togisia i le ava tele lava ma le faaaloalo. Faamalo le soifua manuia, faamalo le taumatai, faamalo le folau Samoa. A na faamanatu a Togisia pe a faapea o fia faatau sau taavale, ioe, e tele fesoasoani ma faamama avega e maua nei atu nei tatou tautua o le tatou fale taavale o le Omega Cars i le 200 Cavendish Drive i Manukau, 200 Cavendish Drive i Manukau po o Papatoetoe. Manatua tele a tatou taavale fai ai lau filifiliga e amata mai lava i tatou loli, o tatou Toyota Dynas faapea foi le tatou Nissan Atlas, tai 4 pau ma le tai 6 pau, double cab ma single cab. Oo mai le tatou vans, o tatou family vans, commercial vans ma mini vans e aoga mo aiga toatele lava, ioe, toatele tamaiti, tulaga faapena, ia e sosoo mai lava la ma tatou pikiapu po o tatou utes, ia Ford Rangers, Toyota Hilux, o le Nissan Navara, o le Holden Colorado, o le a foi Mitsubishi Triton. O tatou Ford Rangers, o tele, ua tele le a foi ia models o le tatou Ford Rangers o i totonu o le tatou lotoa. O le Raptor, o le a foi le Wildtrak, tatou XLT, ia o tatou 4 wheel drive ma 2 wheel drive. Ioe, i ni tau taugofie ae tainane o teuteuina foi ua maea ona teuteuina. Tele tatou pick-up ua maea ona teuteuina. E le o i ai i luma tatou i totonu o le tatou display area, a o lo o i tua atu i totonu i tua atu o tatou o le tatou fale taavale o lo o teu ai tatou taavale. O nisi tulaga tatou SUV lapopoa lea i le taimi nei, tatou SUV lapopoa lea i le taimi nei, amata mai lava le tausaga i 2016 seia paia le tausaga 2024. O tatou Toyota Land Cruiser, tatou Toyota Highlander, o le tatou Holden Trailblazer, o le tatou CX-9, o tatou taavale lapopoa ia lea e maua i totonu o le SUV, tai 7 nofoa. Sosoo mai tatou SUV feoloolo mai lalo, ae tainane foi taavale laiti, hybrid cars, o taavale mo tupulaga talavou, po o sport cars, ia ma taavale eletise o lo o maua i totonu o le tatou lotoa. Ae susu mai tala mai, a fai se tatou, fai se tatala, ta faasoa Samoa. Ia e muamua faasoa togisia, ioe, faatoa avatu le fesili togisia pe te manao e faataunuu le ta foi le talosaga. A o le pule lava i ina ai lava i lou aao, filifiliga o le taavale i luma lava o ou aao, le filifiliga o se taavale e te manao ai. O tauga i luga o faamalama o le tatou taavale Samoa, aua e te popole ai, e mafai lava tuutuuga tau o le taavale accordingly le tupe e faataga mai le finance e faatau ai se taavale. Manatua lea foi e tatou faamama avega, o le tatou 3 tausaga le ma te vaai ai le taavale, ua ona fitness, le salaina o le taavale, ia ma le service ina taavale, po le maintain ina le value o lau taavale mo le isi 3 tausaga, ae pau lava le mea e focus ai oe o le totogiina o lau taavale. Talia trade in, e mafai foi ona cash lau trade in i ou aao pe a avatu le cash i ou aao pe a faapea e te finagalo i ai. E manatua foi ai tatou referral fee, o tatou referral fee e i ai ona aiaiga faapitoa, e $1,500 so se taavale, ae 2,000 referral fee o a tatou pikiapu. I isi ni tulaga e te fia faafesili ai, susu mai, tala mai ao, pe valaau mai foi i le ta landline, o le 9277 5812, 9277 5812. Telefoni feaveai a le Susuga ia Toa Michael McCarthy o le 021 588 216, 021 588 216. A o le telefoni e tokusia lau auauga faatauvaa o le 021 476 541, 021 476 541. Manuia tele lau faasoasoaga Samoa, manuia le weekend, faamanuia le Atua i faiva alofilima i lenei aso a le ia taua, maua sou finagalo, Tai, tai. Ia, ua lava le taitaiga o le tatou atunuu. Faamanuia le Atua, God bless you my uso, and take care, have a safe trip, and we'll see you when you get back. Faatofa faasoifua mo le taimi nei a le ia taua. Faafetai tele lava Tosia, manuia galuega o totoe o lenei aso, ia aemaise le Sapati i le aso a taeao, ae faasoifua ia. Ia, lena Samoa, ua maua le avanoa e talanoa atu ai foi i le fetalaiga a Togisia Pio Wilson, ma o ia foi o le pule o le tatou fale taavale lena le Omega Cars e te maua i le tuatusi 200 Cavendish Drive i Papatoetoe i Manukau. Ia po o lou valaau foi i ai i lana telefoni o le 021 476 541, 021 476 541. Ia, toe faatalofa atu, toe faaauau pea le tatou mafutaga ma aemaise foi o le faasoa i le tanoaava e te maua ai le sao i vaiaso taitasi. A o le taua foi o le taunuu mai i Apia ma agai sao lava i le nofoaga o lo o tutupu ai mea nei. Pei ona ou fai atu, i le aso ananafi i le Maota Gasegase i Tiafau o le Faamasinoga a le atunuu, e ave i ai ia gasegase o Malo, aiga faapea foi nuu ma afioaga ma itumalo e uiga i fanua ma suafa. Manatua foi na pau lea o le Faamasinoga Ese e tulaga ese ai Samoa i le lalolagi atoa i lana legal system o Samoa, lena e lua ana faamasinoga. O le tele o atunuu uma, e leai ni faamasinoga ese mai fanua ma suafa, ua le na o faamasinoga i le va o tagata ia ma soligatulafono, civil courts or civil litigation and the criminal court. Ia, e le o uma Samoa i le faamasinoga o soligatulafono ia po o feteenaiga i taui o mataupu a le isi tagata i le isi tagata ua soli ai le aiatatau. Ae na pau lenei o le atunuu e o uma tagata e finau i lana aiatatau, i ona fanua, o ona eleele, o ona suafa, o lona faasiomaga ma lona tamaliiaga. Ia, lea la na ou avatu e tele mataupu sa tulai mai i le Maota o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le aso ananafi, o le finauina o le suafa Tuliaupupu, tulou le suafa, na e le toe tau faailo foi le suafa e manu lana ipu i le malae, o le fofoga o le Alataua, le tamaloa na agalelei ina ua lutia le Malietoa i Puava. Ae a? Lena ua faafofoga mai ai le atunuu. Ae le o nisi, tino lava ma ano tai tusa ma pei o tatou uma. Suafa Tuliaupupu lena, ma ona mamalu ma ona taulagi, Ia, o le a faafofoga foi ai ia le atunuu i se taunuuga o le a oo i ai le faaiuga. Se tasi o mataupu na matautia foi le tumutumu ai o le atunuu i le fale faamasino ananafi. O itu i paepae o e sa seei le suafa Seu, le suafa Seu i Loa Tuanuu ma le Usoalii. Tumutumu tagata i le toatele ma le mamalu. Vaai atu le amomua a le Tuiatua, ia faapena foi lua Falealo ma le susu le susuga i le Seiuli. A o le toatele o tagata matou te mafuta ma masani e malaga mai atunuu i fafo. Fai atu, o le a le mea ua outou finau ai lenei lenei suafa Seu? A o le a sona taotoga i totonu o le nuu ma le itumalo? Oka oka e. Ia ou te le taua atu e au e leai se tou feau e tou te fesili mai fua e te au tau atua na mea a. Ia nona lava mea e tusa ai ma nuu ma afioaga, ia faapea foi le paia i aiga ma sootaga o gafa. Lea ua taatia atu ai. O lea ou te faitatala atu i mea o lea na ou i ai ma ou faalogo ai. A, se i faalogologo uma mai ai foi tagata faapea, sole, kua ova le faitatala o le alii i ngā vai ngā ua ngā laku fai mai mea i ngā i le Maota Fono a le Faamasinoga a le atunuu. E i le isi potu faitotoa sa tulai mai ai foi le isi vevesiga e matautia. A o le itu la lea, lea na toatele i ai ia le atunuu ananafi. O le mataupu lea i le va o fanua o Solaua ma e ona ia fanua o Solaua, ua uma ona faia i ai le iuga o le Faamasinoga a Fanua ma Suafa. Na ona ou faapuupuu atu faapenei, o le faaiuga o le 2015, le lasi lena o lo o faamaonia ai le umia e Tagaloa Matua Lavea Lisona Laulu Paleaesina Tumanuvao Lavea, o le suafa Tagaloa Matua faasino i laufanua ma eleele o Solaua. O le tausaga lava foi lea e tasi, 2015, na faasalalauina ai ma faamaonia i le Tulafono a Fanua ma Suafa i le lasi lea, le pulea e Tagaloa Matua Lisona Paleaesina Tumanuvao Lavea, eleele o Solaua. Ua outou faafofoga la i ai? Uma le iuga lena o le 215 ma le lua iuga na mai i ina. Pule le suafa, umia le suafa Tagaloa Matua ma eleele o Solaua. Leai se mea o tau mai ai se mea ia Fatumanava. O le mea la lea ua tulai mai, e le o toe i ai se isi o toe tetee i le mataupu lena, o itu paepae uma ia. Tele itu faasaga i le tamaloa ma lana fanau. Tasi le aiga. E le o toe tetee i le suafa Tagaloa Matua ma ai po o ai e ona ia eleele o Solau. Pau lava le mea lea lea tea ai nei, o faalupega ma taulagi o le nuu o Solaua. Lea la na fai atu le tala, afai la ua uma ona faia le iuga a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le 2015, o ai e pule i le suafa ma nofo le suafa Tagaloa Matua? O ai e pule i eleele o Solaua? Le a la le mea ia valea ai fua le isi tagata ma isi itu i tagata e ona le suafa ma ona eleele i o latou taulagi ma o latou faalupega e tatau ona fai ma ave loa ina ia aloaia, auā e le o se nuu na faatoa faatupu ananafi ma ananei. O le nuu na i ai muamua, lea ua toe faatulaga i le talosaga a Tagaloa Matua ma lana fanau. E i ai Mulitalo Seiuli Savea Leiataua le tautala atu. O ai la la pule mai fua i Faalupega? O tagata lea ua uma ona tofia e le Faamasinoga ma ua faamaonia e ona eleele e ona. Tou te iloa se paupau i o matou igoa ma o matou suafa. Ma taulagi e lagi ai ia le tapunuu o lenei nuu. Ia lena, ua avatu malamalama faapena, ae te le toe fai atua se isi tala e sili atu i lena mea, o la ua tuu atu i luma o le Pelesitene o le Faamasinoga, o le Pelesitene Lagolago, ma le Afioga i le Faamasino Sinia o le Faamasinoga Fanua ma Suafa. Taoto atu i outou aao i le amiotonu a le Atua. Ioe. Ia, ae faapena foi se lagona i ia itu sa tatou fetaliai ma faailoa foi le eseesega o tatou lagona ma manatu e uiga i measina a lenei aiga. A lea ua avatu faamaumauga. Tumu, tumu le aso ananafi. Ia, lea la ou te vaavaai atu. Ia, se i tau vaavaai atu po o le a le tulaga e i ai ia nisi foi faamasino, o nisi foi faamasinoga o le a fotu mai i le vaiaso fou a o tau fuafua atu. O le a tatou o i nai a tatou faasilasilaga, nai a tatou faasalalauga faapisinisi, ia ma se tatou pese se tasi, ae se i ou alu atu e tau saili ma faaulu fale mai, ia pe afai ua taunuu mai se tasi o tatou malo faaaloalogia i lenei aoauli. E, manaomia se ma'a faamanatu o si o'u tigā la i Samoa. E sisi, le Lifestone Headstone la e fai le latou faapitoa mo maa e i lalo mai le 5000 le tau. E mafai foi ona lafo i Samoa. Vili le 600 1859 po o le website o le lifestone.co.nz. Faailoa i le Lifestone Headstone o le Radio Samoa na e maua ai lenei faasalalauga ona lafo lea o le maa faamanatu i Samoa e aunoa ma se totogi. Lifestone Headstone, le auaunaga a le Pasefika. O le A1A Tree Care Limited latou te faia auaunaga nei, teu, faamama, faagata, pe aveesea ni laau ma pogati mai lou fanua. E mafai foi ona latou teuina lau togalaau ma toe toto. Ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua. Valaau loa le A1A Tree Care Limited i le 021 102 o 360. 021 102 o 360. E leai se totogi o auaunaga a le Mapu Maia mo aiga e moomia le fesoasoani i auaunaga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mafai ona faafesootai e le Mapu Maia ia auaunaga. E fesoasoani foi le Mapu Maia pe a moomia se faamama avega i taumafa mo taimi faigatā ma faalavelave faafuasei pe a moomia. Faafesootai loa le Mapu Maia i le telefoni 0800 21 21 22 mai le 7:30 i le taeao i le 5 i le afiafi. Fai meaalofa i aiga ma uo i Samoa e ala i le faatauina o se Hotel Talofa Voucher e mafai ona faaaogaina mo aso tāua faailogaina e pei o aso fanau, faaipoipoga, pe fai malologa ma tafafao ai i faaiuga o vaiaso. Faatau e oe i Niu Sila nei ae piki e lou aiga i Samoa. Taga'i ane i le pacific40.com/hotel ma faatau nei loa. Pe valaau i le 021 0833 2223 021 0833 2223. Hey, hey! Aemaise foi o lau sila maimoa i lenei foi vaega o le uli i le oo mai i le mataupu lava lea o faamasinoga. Ia, lena ua avatu malamalama lava e le ia outou Savea aemaise foi le tatou tanoaava e te maua ai le sao. Le agaga fiafia ia te au, ma e le natia lena, o le uluai gagaifomauga, gagaifo o faiva o Samoa i lona uluai polokalame, o le fetalaiga lea ma te mafuta atu nei ia Taliaoa Fata Taliitu. O se tasi o tamalii ma faleupolu foi na ma muamua lava i le polokalame lena. Ma e o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, o lea foi ua toe aumai lona tauau. Ia, ma e le toe tau faailo foi ua lauiloa uma e le saofaiga i Tapaau ma Aiga, aemaise foi le faafaleupoluga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise o le Taliaoa, e le gata i le tausiga o le Aiga Sa Gaufileai ma le vagana i tulafale, aemaise foi ia o le mamalu i le Falefitu o le Aumatagi ma le Fale Poufitu o le Aiga Sa Malietoa. Faatalofa atu, malo le soifua manuia, faafetai tele ua ta feiloai foi i lenei aso, ia ua faalavelave i ou tiute ma ou faiva manaia. Ia, e viia le Atua i lenei avanoa matagofie. E muamua ona faatalofa ma ofo alofa atu i le paia maualuga o le maimoa tapuai o Samoa. Ia, e le a faataalolo outou ao faasao Savea e faapea foi ao nunui ma outou ao sisili. O le a taoto foi outou mailiili faafalaepa o le a le afea i se leo tuusamau i le aso ma le faamoemoe e ala i le polokalame. A o le agaga fiafia, ia, o lo o tumatie le agalelei faasoa o le Alii, ia, i tupu ma tamalii o le atunuu, ia, le paia lava lea i Tama ma Aiga, aiga foi ma o latou tama. Ia, e faapea foi le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e faapea foi Aiga o Tupu ma Aiga o Nofo, Aiga o Ee, Aiga o Papa, ia e faapea foi aiga na Tafaifa ma aiga na ite ai le malama i Saua aua le sooupu o le tagata soifua ma le Atua Silisili Ese. E ala lea i Tamasa o le Talalelei o lo o fano manu, ia na faaifo manuia, ia aua le tapuaiga a Samoa mai ona ao seia oo i ona iu. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faamalo foi le soifua manuia Tuisamau. O le taimi muamua na faatino ai le polokalame lenei o le Gagaifo o Faiva o Samoa sa ta talanoa ai, ae sa ou talanoa mai Aukilani, Niu Sila i le faaaogaina foi o le tekenolosi foi lea o le Zoom. A o lea ua oo mai i le polokalame o le o le tanoaava e te maua ai le sao, lea ua ta faafesagai ma ta sootuli pei o upu e masani i aso ia a oo ina feiloai ia tautai i le vasa e paifoe, a o le aso, ia, o lea ua tatou feiloai i fanua ma sootuli, sootulutulu i le agalelei o le Atua. Ia o ai na iluilu ma faapena tatou te feiloai faapea. A o meaalofa a le Atua ma ia faia foi auala tatou te feiloai. Faafetai tele i lou tali faaaloalo ma ona o lou manaoga ina ia asamo foi aua le atunuu i lau tofa ma lau faautautaga alualualumamao i mea nei o faafaleupoluga, aemaise foi o le suiga o Tulafono e pei ona outou faafofoga o tau faaofiofi nei, aemaise lava foi i le va o nuu ma afioaga ma ananafi sa matou i ai i le Faamasinoga o le tulaga o fanua ma suafa, aemaise foi o faalupega o nuu, aua na ta talanoa foi. Ua oo mai le taimi o lea ua aumai ia le tofa a le afioga i le Ofisa Sili o Faamasinoga ua faaulu ai le pili, ua tatau ona lesitala aloaia faaletulafono taulagi ma faalupega o nuu. O le a sou talitonuga e toe faamautu ai le taua po o le sao pe o se mea e tatau ona fai le mea lena? Faafetai mo le faafesili. E faafetai faamuamua i lau Afioga o le avanoa, o le avanoa faaauro e mafai ona faasoa atu i luga leaga o le tele o tatou e oti i tua finagalo ma manatu. Ia lava. Ae lelei ona faasoa i lomamea e ala i le faafofoga mau a le atunuu. E malamalama ai foi vainiu o lo o faapea ona faanenefu ai le tele o mataupu o le tatou atunuu. I lou ia talitonuga, e a silasila i le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e le o tagofia lava e le Faamasinoga o Fanua ma Suafa faalupega. Ae o le mea lea e silasila Savea ma le faafofoga mau mai o Samoa, Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Fanua ma Suafa. O le afuaga foi lena o le Tulafono o lo o taitai ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e sa se taulealea ona avea ma sui resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, pe avea foi ma lesitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, leaga o le ofisa e autovaa atu i ai tupu ma tamalii o le atunuu, e faafeiloai la e matai, e matai Samoa i le matai Samoa. Ia e faapea foi, o le matai ma le o ia e pulea le mea o le fanua po o eleele faaleaganuu. Ae a silasila la, o eleele faaleaganuu ma suafa, e aafia i totonu o le mea o le faalupega, faalupega o afioaga taitasi. Aua a talanoa i maota ma laoa, o le eleele lena po o le ulufanua, po o fanua foi. Ia, e faasino i matai iloga po o le isili o afioaga, aemaise tama aiga. E faapena foi malae, ia po o malae fono, e faasino lea i faleupolu iloga po o tula tofia o afioaga taitasi. Lona uiga la, afai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e tagofia gasegase e auala mai i fanua ma suafa matai, ua tatau foi la ona fai se Tulafono e aafia ai ia mea nei o faalupega. Aua o faalupega e afua mai i luga o eleele o ulufanua o afioaga taitasi, ae faapea foi suafa matai. O mea uma la ia e aofia i totonu o le faalupega, e aofia foi i totonu o fanua ma suafa. Ae a silasila lau Afioga, e leai ma se vaega o le Tulafono 1981, ia ma le teuteuga o le Tulafono lea ua i ai nei o le 2020 lea ua toe taumafai le tatou faigamalo e toe velo i fafo. Ia, ae silasila e leai ma se vaega o aafia mai ai e i ni faalupega o ni afioaga ua lesitala faaletulafono, po ua taoto i ai i totonu o ni faaiuga lasi a le Faamasinoga po o le laka. Leai, leai, leai. Na o suafa matai. Ia lava. Ae a silasila la i le suafa matai, o le suafa matai e afua mai i le faalupega, e i ai lona faalupega i totonu o lona afioaga. O le tulaga foi i le maota, o le eleele. Ia lava. O le eleele o le maota, o le fanua, o le fanua lea e faasino i le aoatetelega o ulufanua o afioaga. O ulufanua la lea e aafia i totonu o fanua ma suafa. O le suafa la ma lona fanua, po o le suafa ma lona maota. O le faleupolu ma lona malae. Ia, faapena se faasoa Savea. Malo faafetai. Ou te manatua pea tala a le toeaina i maota ma laoa ma malae. A faapea na pau ai lea o le fugamutia e tau i ai lou suafa ma faasino i ai lou suafa i le fanua atoa ma le nuu atoa lenei, fai mai o lena lava. O taulagi uma foi ma mea faasino i ina e faapuna fanau, fanau mai mea uma nei. Malie lava. A lea foi la e i ai le talitonuga o le atunuu, a oo ina malae tauave, maota tauave, e sii ia. Malie. E taulagi lava na mea, po o fea lava e agai i ai, po o Samoa nei, po o Niu Sila, o le mea lava e tasi. Le a sou talitonuga i ai i lea vaega? E ala ai ona tetee isi tagata i mataupu faapea. Lau Afioga, o le feeseeseaiga lena o finagalo o mea nei o faleupolu, saili malo, faea nuu, o malu o nuu, o le talitapupuni o nuu, o le pelu ma le ta o afioaga. O le faiva lena o faleupolu e puipui i lona faasinomaga. A silafia la, i lou ia talitonuga, leaga ua maea ona faatino suafa matai o matai Samoa ia na alaala i nei. Ona maua lea o galuega ma faamanuiaina i galuega ona malaga atu lea i atunuu i fafo, e moni ma faamaoni e maota tauave a tupua ma malae i Samoa nei, ae tauave mamalu i atunuu o lo o faapea ona aumau ai. Aisea? Leaga o le matai ua uma ona lesitala faaletulafono, ua alii taeao le afioaga ma usu le nuu, Ae le gata i lea, ua maea foi ona inu le itumalo ma Samoa e ala i le aso o le nofo, lesitala faaletulafono. Lona uiga, ua i ai le malosiaga, ua i ai le, le a foi, le tulaga e mafai ai, o fea lava o le lalolagi, e mafai lava ona faavaeina ma tauave lona mamalu lea. Faataitaiga o tatou i Niu Sila. E, i le silasila foi, o isi faiganuu ua sili atu le mamalu o tu ma aga o lo o faatino mai i Niu Sila. I le silasila atu lena a matou nei, o le tulaga foi lele ua tau alu i lalo le tapuega o le aganuu ma le agaifanua a Samoa ma ana measina, ae ua televave Niu Sila ma atunuu i fafo. O le fiafiaga lena ia matou matai. Ae pau lava le mea ia iloa e latou o lo o faia le galuega lea i fafo, a toai i Tumua, leaga e ese a foi le aganuu, ese le agaifanua. Afai lava o le agaifanua lea o Niu Sila o lo o faatino, ae ese la le aganuu a tatou, tu ma aga a lo tatou nuu. E tau la, o le fiafiaga, e manaia le atinae, e manaia le finafinau, manaia le tapuega o le aganuu. Ae a toai loa i totonu o Samoa, e i ai la le upu faa-Samoa, o le fanua ma lona tapuafanua, o le fale ma lona anofale, o le tai ma lona ma lona taaga, o le lupo foi ma lona alualu, o le tagata ma lona faasinomaga. E foi mai la le matai lea i lona faasinomaga, e tumau la faavae e tau na ava i ai, e tau na solisoli muliaao i ai. Ia, e ala i taeao ma faigata, na ase o outou tuaa ma o matou matua ua saga mai o pouli ma tofa mai tiasa o le atunuu. Se faasoa lea. Faafetai, taua tele Tui Samau. Ae a oo lava foi e i ai le mea e faa, e patino, e faapitoa, afai o lea ua outou i ai i le maota o le Afioga i le Aloalii ia Paita Muleifi, ia, o ana measina e talatala i lona lana maota i Niu Sila. Ia o le malae lava lena, o le fanua, o le, o le malae lava lena o le tamaloa ma lona maota e faalagi lava leaga o lea ua tatou i ai tonu i lona malae. Malie lava. Ae silafia se mea, o le ala tonu lava lena e ala ai ona ave le 100% i le toe teuteuga o le Tulafono. Pe afio i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, fea lava o le lalolagi e afio ai le ua tagaloa tusi ma autasi i ai le filifiliga, leaga o le upu faa-Samoa, e ese le filifiliga, ese le taupulega. Tele o tatou e faaaoga le upu lea fai mai o le taupulega. O le taupulega, le taupule lea o le matai ma le sulimoni i le tagata ese o lo o faapea ona palefeagai tau o le pola e tau fafo o le aiga e ala i le tautua. A o le filifiliga, na o e e suli mai ma o ifo i lalo o le manava se i tulou o le suafa Paitomaleifi se faataitaiga. A faapea la o la e afio i fafo le sao o Paitomaleifi a le tuuaunoaina lona maota i Sasate, o lona uiga, malu e afio ma Paitomaleifi. E afio i Niu Sila e taulagi ona, ona mamalu, ona maota, ona lagi matie. A foi mai foi la i totonu o Samoa, ua atili maualuga ai pea. Tulafono lea, e le aia le Malo i le filifiliga a suli. Malie lava. A leaga foi, e sili atu le taua o le tagata lea ua faamanuiaina e malaga i fafo. E saili manuia. O le tagata lena se i tulou mamalu, e pito sili ona tautiga i le tautuaina o le aiga. E pau lava le mea a tatou lea i nei, o le auala, o le faatino, a o fafo, e sau ai le tamaoaiga ma le, ma le oa, e faatino ai le tulaga lea e leai na iloa e le afioaga ma le itumalo. Ia, o se faasoa lea. Alo, alo fetalai a Tuisamau. O le isi vaega taua lava lea ua e agai i ai, ona o lea sa ma faasoa ma le susuga i le Papalii tele, a John Taimalelagi Afelele, o le Pule Sili ma le Ofisa Sili lea. I le mataupu lea o le filiga o sao, a o le sao lea ua manatua e le pule mai le Malo, o lea ua maea ona faataoto le alafua o lenei aiga. O le sao, o la ua nofo i fafo, e le gata o ona gasegase, lua, o ana atinae ma ana pisinisi lea o lo o faasau ai le tamaoaiga lea na e taua nei. E le gata i lena, ua uma ona faatulaga foi le o lo o nofo i le Maota e taunuu uma i ai le tapenaga o lana monotaga, o mea uma foi e maua a le Afioga i le Sao. E taumamafa ai lona nuu aua e leai se mea o le a aumai se puaa i i po o se inati ae fai mai o le faakiikii atu i Niu Sila. E le valea foi le sao o lo o nofo i fafo, aua e le alo tamala e faapena foi la, o mea uma lava na Na o le tautua lea e fai, ae fafaga e aai ma inu ai lona nuu i totonu o le itumalo. Lea la ta talanoa i Faleupolu, leaga o lau tofa Talioa, fetalaiga Susuga Tuisamau, e lauiloa tele lau tofa i mea e fai a le atunuu. Taua lena. I tusi faalupega nei e i nei ua 16 ea le tafefea solo i Samoa nei ma isi atunuu. Na o maota ma malae, maota foi faasino i aiga ma tapaau, ae le o i ai lava, ia ma latou igoa ipu foi a tapaau, ae le o i aumaia i nei tusi faalupega ia ni laoa, o a igoa o laoa, a o a igoa ipu a Faleupolu o tofiga o le sapi ma lauvivilu ai nei le paia i tama ma aiga faapea foi tapaau ma aiga. Se mea tatau ona fai. Faafetai Savea. O le tulaga lena lea e i ai. A silasila lau Afioga i le anoanoai o tusi faalupega lea e i ai, e ese faalupega o lea lomiga. Sau i le isi lomiga e toeitiiti lava a tutusa, ae i ai mea ua toe fesuiai. Sau i le isi lomiga ua tele atu le faaletonu. Sau i le isi lomiga, ia, o le faataitaiga lea e i ai i lea tulaga, e mafua mai tulaga ia i le fuata ma lona lō. A faapea e oo mai foi i le taua foi vaitaimi Savea o taua o tagata e loga le tulai i le nuu i le faautaga ma le tofa e tausi ai le nuu ma le moe. Lona uiga, e pule lava taua i le taimi lea. Ia ua tanugia i lalo fetupupula e folau ai le afioaga e ala i tula o malae ma tula o maota. Ae ua foi ua faaaoga taua e le taua taua i totonu o faalupega. Ae ua tuu i ai i luga taua. Ona toe tutupu mai lea o le isi tupulaga foi lele. Ia ua toe tau i faamaumauga ma toe tilotilo atu, sole e sese le mea. Ae manatua Savea, o faalupega o afioaga e i ai mafuaaga. E i ai mafuaaga lea na fai faalupega o nuu. Ia, o le, ia aua ia i se faataitaiga, o le faalupega o si o matou nuu o Malie. A silasila i le tusi faalupega lea ua sau nei, tulou ia si o matou, le tapuaiga a si o matou afioaga foi o Malie, vaeane le susu o le Tapaau Faasisina, le susuga i le Malietoa. Ia, e lona falanofoa ma lona nofoa vaevae loloa i lona tala na atoa. A malele faalogo i ai Samoa e faapea foi le afio Mauala i Vao ma le matua ia Faamausili. Ia e faapea foi le susu Seiuli ma Taito faapea le aiga Sa Mauala i Vao. Ia o le fatuaiga tausi a lo outou toafitu ma le igoa o Matagi. O paia na o si o matou nuu. A silasila i le tusi faalupega lea e sau nei. Susu mai le Malietoa na faalogo i ai Samoa. Susu, afio mai Mauala i Vao ma le aiga Sa Mauala i Vao ma le matua ia Faamausili. Susu Seiuli ma Taito. Sau loa i lalo, mamalu mai le falefitu. O le mea e fia faasao ia Samoa, e leai se falefitu i Malie. O Malie o pou e fitu o le fale Malietoa. Ae a silasila la i ai, lea ua ou tau foi i le isi tusi faalupega. E i ai le isi tusi faalupega a le Ekalesia foi na ou tau ai, la e fai mai, maliu mai le falefitu o Aumatagi. O le ua pei o la la faalagi ia Fasitoouta. Ia Fasitoouta, Fasitootai. Fasitootai. Taulagi ma Satuala. Ia o tulaga na lea ua i ai. Ua sese atoa ai. Ae o le mea la lea ua i ai, ua tele tupulaga o si o matou nuu ma le afioaga, ua umia le tusi lea. Ua tele la ina latou faaaogaina le tulaga lea, ae manino lelei upu o Malie, o pou e fitu o le fale Malietoa. Ia, ae a silasila i le faalupega lea, ia o lea foi ou te ia te au le isi tusi faalupega lea lea ou te tilotilo i le mea lea. A maliu mai le falefitu. Ia pei o tulaga lena vaeane le faafofoga mai. O le taimi lava ma lona suiga. Ia e eseese ia tulaga i afioaga ma o latou. O le faataitaiga. O le mea lea ou te fai atu ou Laufau, e oti loa le tagata uma ona mamalu. Ma e moni le sui, sui mai loa ma le isi tagata. E i ai foi le upu foi lea sa fai mai e tupu ai le tagata i lona lona ai. A o le taimi e faatupu ai le tagata, e faatupu ai. Ae pei o tulaga na, e moni le saunoaga. Tulaga lea i le, e manino, ia, e pei foi o mani. Ia, e fitu pou, e tofu pou ma o latou laoa. Ae a silasila i ai, e tasi lava le laoa lea e aumai e le Malaefono, o Malie. Laoa o le Malaefono, o Malie. O le Maota, o Vaopipi. Ia, e faapea foi i isi foi afioaga, e leai ma se isi afioaga ta te vaai ai, faapea o faataitaiga o Savea o le isi faleupoluiloga o le vaeane le faafofoga a Samoa, Savea o lona laoa o paepae tele po o fea. Ia o fata o fea. Ia, a tagai, e ta i le aoaotelega. Ia, i le aoaotelega. Ae manatua, o le malae lea, e le, e ala ona ta i le aoaotelega, e poto i ai Samoa. Ia, ia. E poto, a oo loa ina faatuta upu ua malie, ua malie le malae lea. Ia. E toai i ai Tumua. E Tumua ma Pule. Ia. Ia, a o le fesili la, ae le, e le alaala uma ai le toafitu i le, e tofu lava le toafitu. Ma lona laoa. Tu matila. Ua, o le afioaga a le Atua, ia e le toe tau tofia i se. Ia la. O e a tautau le mai manua se ia paia pule malietoa uma tagata. Malie la. Ia o le faasoa lena a Savea. Taua tele aua o lea ou te fai atu nei ua ou manatua ai nei matou faasoa ma isi toeaiina na o foi i le faamasinoga omai foi fetotoai ma o latou aiga ae fai mai, Se Savea ua e faalogo, lea ua e fetalai tonu ane, se e tupu o le tagata e ia se o ka fia, o ka fia sao foi, se o ka sao kasi foi ka ika. Ia, o le isi itu, o lea ua tena vevesi ai ai. E le na ma le lai. E manatua aso ia Savea le faavaega mai o tatou aiga ma nuu, e tasi lava le suafa matai. Ia e pei foi la si o tatou nuu ma si o tatou aiga i Solau. Tasi lava le sa. Tasi le pule. Tasi le tagata e tautua uma i ai nuu le nuu. Tasi le tagata e pulea ona eleele ma mea uma o lana fanau uma le nuu faataitaiga. Ae a silasila la i ai, ese le mama. Ae i talu ai ona o le mea lea o le tulaga ua e agai e saili le pule, ma mananao ia au le suauu, ona taumafai e loa laia o le faamasinoga e faamalie itu uma i le silasila atu. E tasi lava le gafa lea e agai mai ai tagata nei. Ona fai mai lea o le mauga o le faamasinoga, a le faia e le faamasinoga le tulaga lea, e toe omai ma saga omai ma saga omai pea i le faamasinoga. Lona uiga la, e tatau ona faamalieina, ona tano loa lea o le faamasinoga, ua faaitupaepae. Po ua faalua ituaiga. Ae fai mai, e tofu lava le ituaiga ma le latou filifiliga, e le toe feai. Ae a uma le filifiliga a le isi itu, ona logo lea o le isi itu. E pei la, ia na uma la o le lua lea, ae toe tulai atu foi le isi tupulaga ua fia au. Ua ese la le ulugafu, ua ese le vaigafu, ae ua fia pai uma atu ai foi ma le iugafu. Ua taumafai foi. O le tulaga la lea ua i nei, ua suafa sao le isi tupulaga i lalo, ae ua faanofo faatasi ma le isi sao, le isi generation. O le tulaga la lena lea ua tulai mai nei, ua fetotoai ai. Ae ua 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 fau manu ua taua le mea lea. Lua itu paepae. Logo le isi itu e le toe feai ia. Logo le isi itu ma le maliega ma le maliega e tasi le malae e fai ai le ia nofo uma nei. Ae leai, na ona uma ua lua itu paepae omai foi latou fatu le latou matai le latou malae ma le latou. O le ala lena e ala ai ona laga i ai aiga faapena i foi i le matou aiga, ua malilie uma o le a tatala le suafa, ae tatou te feiloai, logo atu outou logo mai, o le maota ma le malae i Sulamai, i Poufa, Poufa i Sulamai, e tasi le maota e fai ai ia tatou nofo. Ia avatu ai foi o se faataitaiga lelei lena mo le faafofoga. Silafia Savea, e afua le tulaga lea, e afua mai le faamasinoga. E tatau lava i le faamasinoga ona tata'i le amataga o le faaiuga muamua. O le a le mea lea ua tupu nei, ua fafa le isi faaiuga i luga o le isi i luga o le isi faaiuga. Ae e tatau lava pe fia o a ituaiga mau e toe avatu, o lea ua simā le faaiuga muamua. O le faaiuga muamua la lea, o le taitaitama lea, o le aiga e oo lava i le gataaga. A o le mea lea e tupu, a faapea na popo upu o le aiga ma le faaiuga o le a mavaevae filifiliga ae a maea, e tasi lava le maota e faatino ai. Ae fai mai le faamasinoga, omai loa le faamasinoga, ua o a o fai le latou nofo i le latou fale. Ae na omai lea avatu talosaga e soloia le nofo ona e le i faatinoa le maota. Ae aumai le faamasinoga i le silasila o le faamasinoga, e le taua le maota. Ae fai mai, e taua le uso o le nuu, taua le auai o le sui o le nuu, taua, taua le autasiga lea ma le faaiuga. Lona uiga, ua tape le isi vaega lea o le faaiuga e taua tele, o le maota. Saolele. O le tulaga lena lea ua i ai nei le E i ai le upu o le Tulafono ma ona faaiuga Taliaoa o talitonu te malamalama. Res judicata o iuga taoto ia e 100+ tausaga e le toe afea. Ma o lou talitonuga i nisi taimi o le faamasinoga, ua latou taumafai ina ia saili se auala e faamalieina ai itu uma e lua. Ae tatau ona tatou mulimulitai pea i le iuga o lena faamasinoga. O le uiga o lau tala, ina ia aua ai ne i o tatou fetauai ma fetotoai, o le mea ua taoto i lena vaitau, e le taumafai ona toe suia i le taimi lenei. Aisea? O ai e o e toe eli mai tagata matutua, tama ma tina matutua, ua a lea lava e fai. Ia, lelei. O le a tatou o i sina malologa laitiiti ona toe foi mai lea i le faaauau ia le tatou faamoemoe. O lea ua i ai le tatou valaau i luga o le laina, ia faatalofa atu, malo le soifua manuia. Toeitiiti toeitiiti lava lelei ma atoatoa lelei mea o le tatou studio i inei, ia ona faapena lea ona faigofie ia ia le tatou fesootaiga. Ia faatalofa atu, malo le soifua manuia. Talofa. A o e lagona mai au. Ia faatalofa atu, sorry ua ua ou le lagona lelei atu ia oe le tuafafine, ia ae saunoa ia. Talofa Savea o Annie lea. Oi talofa. Car for you. I'm so sorry. Ou te le i vaai atu i le a foi le schedule. Ia ai talofa e ia malo faafetai o le mea sili lena ua toe maua mai lo outou avanoa. Faamoemoe o lo o manuia lo outou pulega, ia aemaise foi ia lau afioga i le tamaitai Annie. Alo le soifua manuia ia te oe ma le aufaigaluega a le Car for You, ia ae saunoa mai. Ia malo soifua lau afioga, malo foi tautua atunuu i lenei itula o le aoauli, ia le aso Toonai foi malologa a aiga, ia aemaise foi tafaoga foi o le aso malolo a tamaiti foi ua amata. Ia o a mai lena itu. Ia. Talofa. Ia, saunoa mai, o le tau. Ia, talofa lava o Annie mai foi nei ma le tatou fale taavale lauiloa o le Car for You. Ua loa foi lana tautua i totonu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi nisi o atunuu o le Pasefika o lo o mafai ona fesoasoani i le tele o taimi. Ia, o lo o maua pea tatou faamanuiaga i nei tatou fale taavale, e soo lava se taavale. O lo o i ai tatou taavale ute, SUV po o tamai taavale. Ia aua ne i galo o lo o i ai tatou aiaiga fou o lo o mafai ona faalauiloa nei i le Car for You. A faapea o tumau lou igoa, tumau lou galuega, ia aemaise foi o lo o i ai lou laisene, pe leaga lou igoa pe lelei, e mafai lava le Car for You ona fesoasoani mo oe. Aua foi ne i galo o lo o i ai foi le isi tatou meaalofa fou, a faapea e tumau lau galuega, lelei lou igoa, ia e mafai ona matou faia le taavale e aunoa ma le laisene. Ia na o nei lava le Car for You e te fesili ai mo Annie, e mafai ona faamatamatala ma faalauiloa tele lenei aiaiga. Aua ne i galo le tatou address le 300 Grey South Road Manurewa e mafai ai ona e susu mai. Learner laisene, restricted laisene po o le full laisene, ia ua e mafai ona e apalai ai i le ute. Ia pe a lelei lau galuega, ia e mafai ona e susu mai pe te vili mai le 300 Grey South Road Manurewa, 0800 22 4968 le matou numera e faafesootai mai ai i matou nei e mafai ona fesoasoani mo oe. Tatou cashback pe a faapea e apply lau taavale a o fia manaomia le fesoasoani mo le aiga, ia o lo o i ai le tatou cashback ua available mai le $1,000, ia se i paia lava le amount o lo o mafai ona e fia mauaina. Aua le nofoai, vili mai loa le matou telefoni pe te susu mai vaai Rick the Man mai matou nei le ofisa e fesoasoani atu mo oe. Mai le Car for You lava, ia faafetai lava mo le matou avanoa, tofa soifua. Ia, malo faafetai saunoa Annie, ia, faafetai atu foi mo le avanoa ua tatou toe feiloai ai, lea ua atoa lelei lava le tausaga. Ia, a o lea faatoa tatou toe fetapa'i ia ma toe tuufaatasia ia se feagaiga e mafai ai ona tatou galulue soosootauau, tatou leitio le siufofoga o Samoa, ia ma la outou fale taavale aua faasalalauga e faailoa ai foi i le atunuu la outou tautua. Manuia tele galuega o totoe ma faiva o le a faaagaaga ifo, ia ae manuia foi le Sapati i le aso a taeao. Ia, o le a tatou o i se tatou malologa laitiiti, nai a tatou faasilasilaga pisinisi, ia faatasi ai foi ma le tatou se pese. Malie Saleaula, o se tatou pese, na o nai a tatou ad break, ia ma se tatou pese tasi, toe foi mai, se i aumai se iputi, ia ona faaauau lea o le auaunaga ma le tautua pe a finagalo i ai. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Hey yo, DJ, what? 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 Are you ready? What? Are you ready? What? Yeah, yeah. What? Let's go. What? Let's go. What? Let's go. What? The, the, girl. What? The, the, girl. What? The, the, girl. What? Let's go. What? Let's go. What? The, the, girl. What? The, the, girl. What? Let's go. What? Let's go. What? The, the, what? The, girl. What? J-R, J-R, J-R. There we sit down. Yeah, yeah, we will. When we remember Zion, by the rivers of Babylon. There we sit down. Yeah, yeah, we will. When we remember Zion, when the wicked carry us away in captivity, require from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in the strange land? When the wicked carry us away in captivity, require from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in the strange land? O e fuafua e faatau ese lou fale, e te manao i se tagata e faalogo iā oe, tautua mo oe, ma malamalama i lau gagana. Valaau mai loa Lemalu Mafatau Bob Lemalu i le 022 360 5297. 022 360 5297. O le A1A Tree Care Limited latou te faia auaunaga nei, teu, faamama, faagata, pe aveesea ni laau ma pogati mai lou fanua. E mafai foi ona latou teuina lau togalaau ma toe toto. Ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua. Valaau loa le A1A Tree Care Limited i le 021 102 0360. 021 102 0360. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tau tupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. I le isi pula ve'ave'a o lo'o i le fa'ato'aga o le lupe lalelei o le mo'e taufelei o le mogo ua lele ma ua fa'apepepepe le vasa tele le tava'e ua pa'epa'e ua lele atu i sasa'e ma ona fulu o tomuli e umi umu pa'auli. O le pe'alele i le pō Saui O le pe'alele i le pō O le lulu mata o mo E tamoe tele vave'ega oi mai moa i fafo O le lupe lalelei O le mo'e taufelei O le mogo ua lele ma ua fa'apepepepe le vasa tele le tava'e ua pa'epa'e ua lele atu i sasa'e ma ona fulu o tomuli e umi umu pa'auli O le lupe lalelei O le mo'e taufelei O le mogo ua lele ma ua fa'apepepepe le vasa tele le tava'e ua pa'epa'e ua lele atu i sasa'e ma ona fulu o tomuli e umi umu pa'auli I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely blue. Look what you done, what you done, my baby. Look what you done, what you done, my baby. Look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely blue. O le lupe lalelei O le mo'e taufelei O le mogo ua lele ma ua fa'apepepepe le vasa tele le tava'e ua pa'epa'e ua lele atu i sasa'e ma ona fulu o tomuli e umi umu pa'auli Ia, toe faatalofa atu i le faafofoga tapua'i ma le sila maimoa. O le a foi lau tafaoga ma lau evaga i luga o le upega tafailagi ma le siufofoga o Samoa, aemaise le tanoaava ia Aso Toonai e te maua ai le sao. Le tatou polokalame faapitoa i mai Samoa mai Apia i Samoa nei i Malifa. O se lagona sili ona faafetai, ia o maua foi le mafutaga ma le Susuga Tuisamau, ia po o le fetalaiga foi ia Taliaoa Fata i lenei o le mataupu sa ou fia talanoa i ai ona o le aafiaga foi o matai ma le pulega foi a alii ma faipule i le mataupu lea ua tulai mai nei i le vevesi lea sa tulai mai i aoga St Joseph, o le aoga a le Ekalesia Katoliko, o Manuafou, o le aoga a le Ekalesia EFKS. Talioa e le na o matua ma faiaoga ma puleaoga ma tamaiti aoga, Ae o fea o taoto i ai o oe o le tagata tausinuu o lo o e i ai i komiti a le aoga? O le a se isi faatulagaga e tatau ona i ai ina ia silasila mai le pulega foi a outou o alii ma faipule, komiti o aoga, faiaoga ma matua, ia ese mai i leoleo ia ma malu o le Malo, aua o lea lava e tiga ona i ai leoleo, e le o popole i ai nisi i ia mea. Malo faafetai. O le manaia le tulaga ua i ai le ta faasoa Savea. Leaga e leai se isi o tatou e le o manua le finagalo i le maimoa i luga o upega tafailagi i le tulaga lea na tulai mai tai. Ua le tasi a ua tupu soo lea mai i alo ma fanau o le atunuu. Ia lava. I lou lava ia vaivaiga i lea tulaga, e tatau ona mapo le pulega a alii ma faipule. Aua e pei o le isi na tulaga o lea e feteenai ai le Tulafono ma afioaga i alii ma faipule, ona o le pule lea faalii ma faipule. O isi afioaga, e amata sau mau i le tulaga lea i mea nei o aumalaga. Ia lava. Ona faasolo mai lea i fanau aoga. Ae le i alu aumalaga e saili manuia i galuega faavaitaimi, e muamua ona fono le afioaga o alii ma faipule, ona aumai laia i luma o le afioaga. O i latou nei o le a malaga. Malie lava. Ona ave lea i ai o timaiga lenei ma lapataiga. Afai ae ua outou soli le Tulafono ua tuuina atu e le nuu e ese mai le Tulafono a le Malo, e ati ma le lau outou matua o lo o faapea ona faamuli atu. Pei o se faamalumalu mai foi lele o se tulaga ina ia faamata'u ai alo ma fanau o le atunuu ina ia ono latou solia le Tulafono. E le gata o le tulaga, se i tulou le faafofoga a Samoa i le tiai o le toalua faaipoipo ma le fanau i nei ae alu atu i fafo toe fai ai le isi toalua vaeane le faafofoga maua a Samoa i lenei itula o le aso. Ona fai ai lea o aulape ia e afioaga i alii ma faipule. E tapu se isi e na te soli le Tulafono lea. Afai ae e malaga i galuega faavaitaimi ae sui lou toalua, e faasino le aulape a le nuu i ou matua ma lou aiga i Samoa. E fai i ai le faaiuga a alii ma faipule ona o tulaga lena e puipui mai ai, e fai o le sauaina o le tinā lea e nofo atu nei ma le fanau. Ae manatua foi Savea le tu ma le agaifanua a Samoa. A fai le toalua o lo ta talii po o lo ta fafine o lea na alu i aumalaga, e faasifo taua te o te ifo i le nuu lea ma le aiga lea. Ia lava. I leaga o pele o aiga ia. Moni ia. E oo foi la i le tulaga lea i fevesiaiga aoga. A mapo alii ma faipule a le Tulafono ma le foelafo e lafo i matua, aua e leai lava se aiga e leai se matai e fainuu. Ia lava. E, o le, o le, o le, o le matai ma lana filifiliga, o le matai ma lana taupulega. O le talanoa malosi la le afioaga, afai ae tauvalea mai le afioaga i luga o upega tafailagi, o outou alo ma outou fanau e faatupu misa i nofoaga faitele, o le a, o le a lafo le foelafo a le nuu i outou matua. E le gata i se faasalaga ogaoga, aua o le tele lena o isi afioaga, ua laa isi afioaga i le faatea. Ona toe o ia ai foi laia o le Tulafono. A la e fai mai, afai ua fai, e manaia tele le aulape lea a le nuu e se i tau liua ia le tulaga lea ua i ai. I le moemoenoa ma le laufaleaiga aemaise le laumeanuti, le soli e le fanau. Ia, o le tulaga la lea, e mafua ai ona faamapo le faaiuga a le nuu. A le tele la o afioaga, ua laa le tulaga foi lele soli loa e le fanau, ati loa ma le lau pe tea. Ua, ua, ua maualuga atu le tulaga e oo i ai, a la e i ai faasalaga e ao ona muamua i ai. A le faatino, ona laa lea i le isi tulaga o le sala. Oi, o le sala a laa lea o le isi tulaga o le tea ma le faiganuu. A leai, e le usitaia lava e fanau nei, ona tu lea o le aki e le nuu. A o le tulaga lea i ai, e a mapo, ia, o le faataitaiga, o aso ia a Savea, o au se tagata tautua i le matou nuu, e le o e po le matou nuu. O le Tulafono, Tulafono le matou nuu. Afai ua tuli mai loa e le aoga e te le toe aoga, aumaga loa. Aumaga. E tuli mai loa oe e lua aso e te nofo i lou fale, ae alu la le asiasiga tau le matua o le matou nuu. O e te le toe aoga, e aumai oe i totonu o le isi faleaoga sili lea, o le ia Laauli ma lona aoga. O i la, e, afai foi ua alu alu foi ua finagalo matua ua toe fia ave oe i le aoga, ave oe i le aoga, ia ona toe fai foi lea o le tulaga i le va ma le nuu. O le Tulafono la i le matou nuu, e sa le lauluumi o tama. Io. Sa le lauluumi. E sa ona ofu le tama i ofu o le teine. E sa foi ona laei le teine i ofu o le tama. I le va feagai lena o le matou sa ou ola ifo ai, vaeane le faafofoga a Samoa. Sa mapo mea uma. A silasila la tatou tulaga lea ua i ai, e fai atu le fono a alii ma faipule, ae savalivali ifo le fafafine, tulou lava le itupa o savalivali ifo i totonu, aemaise lava lo matou nuu mai. Savalivali ifo ma le faatu e enaena le lauulu ae fai le faapatu. Ae ofu ifo le ofu teine i luma o le malae, a le fono. O le holomuu o le tamaitai. Tamaitai. O pei la, ua talie i ai matai, ae ua le fai se faaiuga e masani ai. Malie lava. E sa i le, o i le papuipui, e afua uma ai faafitauli, e afua mea ai i totonu o pulega a alii ma faipule. A mapo la alii ma faipule i vala uma ia ma tulaga uma ia, e leai, leai, leai lava se faafitauli e ono tulai mai. Ma e sau foi le tamaitiiti i le aoga, e muamua lava tuualalo i ai matua. Vaai e le iloa po o fea o i ai tatou pe a oo ina outou faia se mea matuia i le aoga. Tulaga lea e le iloa fea o i ai ou matua, fea o i ai ou uso, fea o i ai ou tuafafine. Alofa mai si au tama. Sau e alu i le aoga e saili se manuia o le tatou aiga. Ia, ona alu lea o le tamaitiiti lea i le aoga. Ia, o le isi foi tulaga lea e tupu mai nei, o le au lauasa ia e feoai nei i le taulaga. E le o i ni aoga. Ae pei o latou na lea ua faatupu vevesi. Vevesi ai nei. O le au tuku afi na o le. Tuku afi na. Ia, ona vevesi ai fua lea o alo ma fanau o le atunuu. Ma aafia atu ai fua le maaveavelefua i le lavaloa o alo ma fanau o le atunuu o lo o atu e saili manuia i le potu salalau i aoaoga. Ia, o se faasoa lea Savea. O le isi la vaega taua lea leaga lea ua e apo le Tulafono, aia toatele ma le aia e lelei o vaega ia i le tulaga o pulega alii ma faipule. O la ua leva ona taoto i totonu o le Village Fono Act 1990. A faapea foi la ua sala le tagata ma le tamaitiiti e ao mai i luma o le nuu, e i ai le mea e tau o le natural justice, o le faaiuga amiotonu e tuu avanoa se i tali mai e tusa ma le tuuaiga ma le moliaga lea ua aumai. Afai la, ia manatua foi la i totonu o le fono a nuu, e i ai foi e e tuualalo, pei lava o defense lawyers foi, pei ni toeaiina e nofonofo ma taputapuai ia ma tuualalo, a fai se isi faiga, matou te tatalo atu ia te outou laulafusala i toeaiina matutua, a, a lea ua manino le vai, ua faataunuu le isi vaega o le tu ma le agaifanua, o le natural justice, a, o mea papalagi, ae tatau foi ona faataitai i ai tatou, avatu le avanoa se i tali mai e tusa ma moliaga. Manaia Savea, e pei o le tulaga lena lea ua tele ai faamasinoga i le taimi nei. O le tei o le tagata lea e le o auai i le faigaluega i le avatu o le mataupu foi lele ae manava atu ae fai mai lona aiga, ua maea ona tu le tootoo o le nuu. E le o, e le o na ma le laina o lo o loma le matou mataupu ma si ou nofoalii. E silafia Samoa, ia, ua uma ona fai le faaiuga a le nuu ia te au. O le faaiuga a le nuu e ati au ma le lau soloia le aufuafue. O le fesili lau Savea, i lalo o le Tulafono Faiganuu, e tali le tagata i ona moliaga. E o le faamasinoga muamua lava lea e le i oo i le faamasinoga o soligatulafono ma le faamasinoga o fanua ma suafa. A silasila lau Afioga i le taola i le afuafuaga o le lalolagi i le faiga e le Atua o Atamu ma Eva, na uma loa ona fai e le Atua Atamu, tuu i le faatoaga, silasila atu le e le o fiafia, fai loa Eva. Na uma loa ona fai Eva ma Atamu, tuu ai loa ma Tulafono. A silasila la lau Afioga i le maimoa mai a Samoa, e le i faapea na sau loa le alii fai le faasalaga, na sau le alii fai muamua le faamasinoga. Na ona sau lava o le alii fai mai, Atamu, o le a lea mea ua e faia? Alii Atamu. O le ata faataitaiga o le faamasinoga lea a tatou. Fai mai Atamu, o le fafine lava na e aumaia. Fesili foi ia Eva, o le tali a Eva, o le gata sa faaosooso ia te au. Silafia, na tali uma laua i moli. Fai mai loa le alii, faatoa faia loa le faasalaga. Fai mai ua laeloa ua la le lavalava. Ia, na faato e le Atua le laueleele, o le a tutupu mai laau talatala ma faato loa e le alii Atamu, ae e ai au meaai ma le afi. Eva, e te fanau lau tama ma le tina. E faapena foi le gata. Na fai ai le faasalaga i le gata, o le a e sosolo i lou manaoga, o le a e ai le lefulefu. E faapena la le, i lou iloa, E tatau i afioaga i alii ma faipule, tuu avanoa. Tuu le avanoa i le o lo o ave i ai le finagalo. E susu lelei mai ma sau, e alaala mai totonu o le fale o le nuu, ae avatu i ai le fesili. E leaga e leai se isi e tulou faafofoga a Samoa e fasioti, ae le iloa po o le a le mea ua I le faatoa suesue mulimuli la, ia. O le mea la lena e pei o le mataupu lea ua ou sulu ai i le Tulafono. E se i aumai se tali, se i manino ai vaega ia. Aua o lou talitonuga i le Tulafono, e tolu lava vaega la e aumai i le Tulafono e mafai ona e savali ese ma luga. Ia. A, o le fasioti tagata, o ia o isi tulaga e oo i le solitofaga ma vaega ia e ogaoga. Ia, e fai, faifeau. Fai i le maota o le galuega ma mea, ia o le tau, o le faaoo o le maliu. Ae o le tulaga lea i nei, e silasila lau Afioga, ia, e te musu e talatala atu i luma o le faafofoga a Samoa, o lona lea tu le loma i le matou mataupu. O lea ou te tei, o lea ou te i nei, o lea e fai au galuega ae valaau mai lou aiga i o i le uso foi o lo o ma tausia le aiga. O lea ua tu le tootoo i luma o le tatou fale. Fai mai le ati au ma le lau, soloia au i le aufuefue. Savea ae faafofoga i le aumaiga o upu. E aumai le tootoo ae leai se malamalama. A, a, o le fesili, e le o nofo au i Nofoalii. O lea e nofo au i si ou aiga ma si ou nuu i Magiagi ma Maliu. A silasila la lau Afioga i le aumaiga o le tootoo, soloia le aufuefue, ati ma le lau. Lona uiga, o au e i ai lau faatoaga tele i Nofoalii. O lea e tu lou fale i luga o le nuu o Nofoalii. O le soloia o le aufuefue, o le sua ese tuu i le paepae, tala le fale, ae toe faasosolo lelei le fue i luga o le fanua. O le ati ma le lau, o lau faatoaga e pe moto e le i fai, e alu. Ae silasila lau soona fai o lea ituaiga faiga, e le nofo au i Nofoalii. O lea ou te ai taumalele. O a la mea e faatino i ai vaega ia? Toe sau ma le faaiuga mulimuli, 10,000 le sala a lou aiga atoa potopoto. Tatala le lou lafo. Tatala lou lafo i le nuu. Ia, o lea e tu le loma. O lea e faafofoga mai ia, ia, ia le paia o le aiga Sa Tuala, e faapea foi ia le afio le Sui Tanuvasa, e faapea foi Taimalie, e faapea foi le Aloalii, o le Falefa o le Ilao. Ia alaalatai le Faleaana, ia e faapea foi le fetalaiga ia Faiumu Ataata. O le tulaga lena lea e i ai. E ofo le loto. E ala la ona ou talanoa i tulaga ia, e tatau lava ona aami tuu avanoa. Ia lava. Sau e tali mai, leaga e faitau eseese Tuila ma Lalo mafuaaga. E i ai foi la le vaega ina o le ua e faalanu le afioaga Maamea. O le tofa lena i tala i lalo ua e vaesala pe aumai le latou ua faalanu maaveave e ola ai le pagota. Ia lava. A o le tulaga lea ua i ai, ua le faatino le tiute o tapaau, ona o le a? O le fai e fai i le ea. Ia. E le o faalogo, e le o silasila mai. A silasila lau Afioga i lau faalogologo i le mataupu a Satoalepai ma sa suesue i le Faamasinoga i Savaii, ana na toe i lalo Satoalepai. O le tagi a le toeaina ino ia Mauinoa. No, le itu. Le tagata. Ia, o le tulaga foi lele, e faitau le afioaga o Satoalepai Faitau le afioaga o i le afioga le fetalaiga i le tagata ia Mauigoa, e sao. Ae sau le faaiuga o le Faamasinoga, ua laaloa le finagalo o alii ma faipule i le aiatatau a Mauigoa. Toe sau loa le faaiuga, e faaae Mauigoa i le nuu. Ua manumalo Mauigoa i le nuu. O la la ua toe taoto le apili i Satoalepai, a o, a o tulaga lena e le i uia e le nuu. E tatau ona silafia e faiganuu ma alii ma faipule. Natural justice. Ia, ia, faaaoga le aiatatau. Mai, e le gata la i lea taliaoga. Le natural justice lea na faia e le Atua. Ia. Lea ua oo mai lava i le taimi lenei, na fesili ia Atamu ma Eva po o le a le mea ua lua faia ai le mea lea. Tusa o lea ua aumai e faanonofo mai. Ma o le mea foi lena e ala ai ona ou talanoa atu i le tele o polokalame e fai, i le taua o le silasila i le tuuina atu o le avanoa lea. A, o le o le natura lea o mea, e le vavevave i le faatinoina o se, o se faaiuga ona o se fuainumera ua toatele. A, ma ua auau faatasi i le taimi e tasi, a o le faia se faaiuga. Le ala lea e ala ai ona matuai dangerous tele le Tulafono lea. A, e matuai matautia lona ogaoga ina ua pulepule toatele ni tagata ma toatele le fuainumera, ae o ia ai le tagata e toatasi e aunoa ma le tuuina atu o le avanoa i ai e tali mai ai. Ia ona tilotilo lea, la e i ai le isi vaega o le Tulafono e mafai ona agai i ai. Ae ou te toe foi la i le mataupu lea i tagata ia ua fili mai totonu o le Fono Faavae o le a o e galulue. E tatau foi ona tuuina atu se avanoa pe afai ua solitulafono se tagata ma faatasina paia ma taulagi o le nuu ma le afioaga i atunuu i fafo. Ae le o le tupu mai o, e le i oo mai se faamatalaga i, ae feosoi tu le ati i le aiga lea tulai mai. Ona fai ai la lea o le faaiuga lena. Manatua foi, o le matou galuega i Niu Sila e pei ona matou galulue ma le Fono Faufautua a Samoa, o le Faalapotopotoga o Taitai o le Pasefika, Pacific Leaders Forum, ia ma le Mafutaga Soofaatasi a Faifeau. Matou faaoloolomaau lava ina ia mafai ona fesoasoani atu ia i latou o e galulue faavaitaimi. Manatua Talioa, leaga e o atu tagata nei, e le o ni tamaiti. Ua matutua, ua fai fanau, ua fai o latou aiga, o nisi o matai. E le o se matou tiute ma le matafaioi la lena e tau o le pastoral care i le aoai o le amio a le tagata lea ua matua. O le tagata lava ia, manaia foi lea o lea e faalogologo mai ia tagata o lea e tapenapena e agai atu i galuega faavaitaimi. Aua o le tiute lea o le Fono Faufautua, galulue faatasi ma o tatou konesula i atunuu i fafo, lea na matou faatautaia ai sauniga uma lava o le faamanatuina o soifua o i latou ia na maliliu i le faalavelave lea na maliu atu nei. Ia, o mea e tagata e fai, ia ae tatau ona latou iloa i ai tua o patatua o mea nei, o outou aiga ia e faatalitali ma tapuai atu. Manaia le faasoa Vera. O le tulaga lena lea e i ai nei ma le o le ogaoga lena lea e tulai mai i galuega faavaitaimi. Ua malosi tele luga o le mea lenei o le Facebook. Ua feaveai ai tala le sao. Ia o isi ua te i ua fai faaiuga a nuu. Ia e manatua oe e tele tagata e faaaogaina le tulaga lea o le fake page. Ia ua aumai la tulaga na i luga, ia ua faasese atu ai foi ma, ia ona vave lava lea ona oso le tagata lea i inei e sulu le nuu. Ia e manatua la, e manaia le polokalame faasolo a le tatou faigamalo lea ua i ai, ua tuu galuega faavaitaimi i fono faavae. O fono faavae foi la ia itumalo, e i ai uma lava sui taitasi o afioaga o le itumalo o matai faiupu. E fili atu e le tofa alii ma faipule e momoli i totonu o le fono faavae. O le, e le gata i matai taitasi nei, ae e i ai totonu ma le pulenuu o le afioaga lenei po o le sui o le Malo. Ia, e fili la i nuu taitasi o itumalo, ia alo ma fanau e malaga i galuega faavaitaimi. E le i avatua la i totonu o le fono faavae, ae ua muamua tagofia e alii ma faipule o afioaga taitasi, alo ma fanau ia, e ave i ai le feau taua lea, e ave i ai timaiga, e ave i ai le tulaga foi lea. Ma o le tulaga foi lea ou te faalogologo atu ai i nisi o fono faavae, taumafai foi lele ia faasopolia le manuia i aiga uma i totonu o le itumalo. Aua o le tele o alo ma fanau, o isi aiga ia ua faafia faafia sefulu na oo, ia ua manuia latou, ia a o la e tau suesue avanoa nisi o aiga, ia e le o maualuga le tulaga foi lele i le tamaoaiga. Lea la o le tulaga lena i le matau atu i le polokalame a le Fono Faavae ma le tatou faigamalo o faataoto nei, ua tuu la i le tulaga i alii ma faipule e fili mai ai latou tagata e aumai i totonu o le Fono Faavae. Ae ma o le a taumafai foi, ia tolu malaga a le isi, alu le isi, ua le isi, ia ina ia faapea ona atinae faatasi aiga o le itumalo i le manuia lautele. E oo foi la, ia aua e ala ona ou talanoa au i le tulaga lea, e leai ma se taiala ma se papuipui sa faapea ona faatino ai faigamalaga ma galuega i le taimi ua tuanai. O lea ua faatoa tulai atu le tatou faigamalo. A silasila i le tele o faalavelave lea na tulai mai, e oo i le maimoa atu o le atunuu i luga, o faitio mai nisi o tamaiti e le gata i le le lava o le gagana o le fesootaiga. Ia, o le tama foi lea e fai atu lava le palagi i le mea e fai ona fai. E mafua mai foi i taitai malaga ma latou o lo o avea aumalaga, o latou o lo o lelei le sooupu. Ia, ua tautaumia la le aiatatau a sia foi alo o le atunuu, o tama fanau a le atunuu, e fia faaleo le agaga i le mea sese lea e faatino. Ae afua mai, e le i i ai ni aiaiga lelei ma ni taiala lelei sa faataoto mai e moni maua faamanuiaga e o ai, e tau lava ona o e faatino. Lea la ua silasila le tatou faigamalo i le vaai atu i polokalame matagofie lea ua i ai, ua i ai le pa puipui, ua sefe alo ma fanau a le atunuu, ua faailoa lo latou, ia ma ua maua tulaga foi lele ua galulue saoloto. Ia, a ua i ai ma le pa puipui, ia e ala i le tulaga foi lele o le pule ai o le tagata e ona le faatoaga, Ia, ae leai se leo o le tagata faigaluega, a, ma aiaiga e tatau ai ona o ai. O le faasoa lea. Malo, malo faafetai taua tele leaga lea ua tatou e papai i le sootaga o matai o alii ma faipule e le gata i misa a tamaiti aoga a o le leoleoga ia po o a foi ia ni latou lapataiga e faia i totonu o nuu ma afioaga lea e i ai tamaiti ia e aoga ai e ui ina eseese afioaga. Ae o lau tala i le mataupu lea leaga lea ua e afea foi ia le upu lea o le fairness and justice. O lau fautuaga na ave i le Minisita sa i ai i le vaitaimi lena, le afioga ia Faumuina Wayne Fong, ina ia toe autalu ia le polokalame lea o le galuega faavaitaimi, leaga ua tele ia lau vaega lea e faia mea o pocket agents foi e, ua agai i ai ia le atunuu, ae le o sao lava i le Malo. Tasi le faitotoa agai i le Malo, lea na see ifo loa le vaega lea ona ua uma ona autalu, aveese mai i ina le galuega faavaitaimi ae tuu loa i lalo o le afioga ia Lautimuia. O le tala la lea na ou fai atu ai, tuusao i le Fono Faavae, fili tagaga mai e latou tamaiti ua agavaa ma latou te iloa i lo tauave le nuu ma tulaga faapena i amioga lelei e tausaafia ai ma faapena. Lea la ua alu ai nei ia itumalo, talosia ia faaauau ai pea lena mea. Ae kipi kolosi uma loa isi agencies ia e feosoi mai tua. Aua o lau vaega la lena e maua latou tupe tai $1,000 i se application ae guarantee ia le alu o le tamaitiiti. Ia, lena ua maea atu le talanoaga i na vaega o tatou sootaga o matai agai i mataupu o lo o tutupu mai i misa a tamaiti aoga, galuega faavaitaimi, ia ma mea e le tatau, o mea e faia e le nuu, ia ae ua aia ma ua le mafai ai foi e nisi pulega. Ia ae ou te tapuai i outou i la outou mataupu lena, aua a taoto mai lava i se tulaga e lagatonu i ai, o le a avea ma upu foi lea e tau i le Tulafono Presidents. O lona uiga, e avea ma taiala i isi afioaga ma pulega nisi o nuu ma afioaga le mataupu lea oe ma le faamasinoga ma le tou nuu. Malie lava. Lau Afioga o le tulaga i le mataupu lea, e faigofie ia o le mataupu. Faigofie ia o le mataupu ona ua faitau eseese le i Tutuila ma Ape pei o upu ia Aana. Ae o le tala moni lava, e faigofie ia o le mataupu, ona afua lea mataupu o se tasi foi o uso. Ia, sa faapea ona tupu ai le faalavelave foi lele i le tagata maleina e E le liga o pokaki e pati. Ia, o le tulaga la e sa talitali le matou aiga, ia ae peitai ua ese le tulaga ua agai i ai ia agiga o le savili. Ua omai le nuu ia Fasitoo ifo i le matou nuu, ia lea e nofonofo le matou aiga. Ia sa matou faatalitali foi i lea taeao e aumai se finagalo se tofa i aiga sa Tuala ia faapea foi so matou nuu. E pe i ai se taimi e matou te feiloai ai. Leaga o le tulaga i ai, o lea sa saunoa lou uso faifeau, se i tulou, o le tama faifeau lea o so matou aiga, o lea na saunoa manino e faateia ia i le oo mai o nisi o matai o le matou nuu i lona aiga i Taufusi. Ia, o ia la, o le tuutuuga, e matou feiloai i o i le matou aiga i Nofoalii. Ia, ua matou atu nei matou potopoto i le taeao lenei i le matou laoa. Ae matou tilotilo atu la e fili le tofa a le nuu. Ia, ua le uia la le tulaga sa fai mai e fai sa matou tala. Ua potopoto uma le ae la e fili lava le tofa uma. Taunuu mai ma Fasitoo. Ia omai latou sauni e tali Fasitoo. A lea nofonofo le matou aiga e ona le tagata lea. E pei la o upu o lau, se fia fai sa mea i aso faapea. Ia lava. Aso le tiga, aso le loto ua fia tau ma sui. Ae na noanoatia le ua o tae Tavae, leaga o matou o Fasitoo. O ia ai fau no Faiumu ma lo matou aiga atoa. Ia o alu le fau. Ia, ma le Faiumu. E le o nofo ia le nofoa o Tavita i le suafa Faiumu. Na matou atu loa la ia, ua taunuu Fasitoo, a lea ua tuli mai le avea ia matou. Matou atu susue le ia toka. A lea ua faafesagai latou. Ia tali le nuu ae omai ia outou e susue le. Ia, na matou atu loa la ia le taeao, ua le o fiafia lou uso fai, si ou tama faifeau. ma si, ma si ou tuaa tinā, e ulu le alo lea na, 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 na tagata vale. Ia na matou alo fatu, ona sika mai tatou. Alofa ia fasi. O le tatou nuu lea pululou. Ia na matou mai le, o sa matou mai sua le toga. A mai le sua le toga, matou feofoafoa. Matou mai loa matou nonofo i autafa o le tia o Taimane. Ia e tu loa le ati a a Fasitoo tu le faleaana ia Agaseata. A o Agaseata foi le tu, o le matagi o le matou aiga. O le tulaga la lena e pei ona tui ai le loto o le sootina ma lo matou aiga. Ua fai faaaloaloga a le afioaga o Fasitoo i lo matou nuu. A le nonofo matou e ono tagata. Ona uma laia o le tulaga lea, a lea ua ua foi ua fai faaaloaloga a Fasitoo i lo matou nuu, a lea matou nofonofo. Ia uma loa momoli mai le i o le, o le ifoga, aumai ma le 10,000. Ia ona ou fai atu lea, Agaseata ma, ma Ape, aua ne i faamauia lua toto. Se fai atu se tala la i ono tagata. Lea la na ou tu ai. E moni ma faamaoni ia upu lea na ala ona ou tautala, leaga e tiga au o lou uso le oti. Moni ia, moni. O upu la ia, lea la na ou fale, e, e, e toatamai e le. Fai atu Ape, e, po o le a le finagalo o le matou nuu, e le, e, e, e pule matou. Leaga o le matou tagata le oti, e le pule nuu. Lua, e outou silafia, matou te le i mananao e fai se ifoga o matou Fasitoo. Mai lea matou te faatalitali. Ia e paga lea, ia ua fai faaaloaloga a ave ma tupe i le matou nuu. O le fesili la lea na ou fesili ai, o le a se tali lumafale? Na ou tu atu lea fai upu o le, o le loto tiga, e leai se, se aia le nuu i le matou tagata. A, pe, pe finagalo le nuu ae le fia manao ai le aiga nei. Ona la o tulaga o le Tulafono, o matou e tali i le Faamasinoga. E ave le matou talosaga i le Faamasinoga. Pe laitiiti pe faatele po o le a faamagalo taufeoliolo, you know, mitigating factors. E mafai ona matou faapea, se le ifoga a lou Na omai, ina ia mama ai le faasalaga o le uso. Ua tupu ai le faamoemoe. Ae paga lea, e le mafai ona tali ni alii ma faipule i luma o se faamasinoga leaga e leai se piitaga i lo matou tagata. Ae sa i ai foi lou talitonuga e faasifo lo matou nuu, tuu mai le aso, tapuai le matou nuu, a muli, ona lafo atu laia o se avanoa. Ia, i le tausiaiga lea faamatai tausiaiga. Ia, ona mulimuli lea, ia, ona tagofi lea o matou, toe fai le 5,000 e ave ma Fasitoo e pasese ai. Ia, ave le 2,000 i lo matou nuu e fai le latou ti taumafa. E 3,000 na upu a le matou aiga i le maliu o le matou uso. E silasila la lau Afioga sa le tulaga. Ia, maea le maliu. Na momoli le palapala a Malo ma le seleni i le nuu tele i auai na uma ai. Ae na faatino e le isi ou uso, ina ua teu lou uso lea. Talia lelei e le Amuli, toe fono le matou nuu aumai le tootoo. Aumai tu le Aumai tu le tootoo. O mea uma la ia lea ua ou tapena. Ia, po o le a le afuaga o nei mea. Afai la na finagalo le matou nuu e faatautau lava ma lou aiga, o le fesili, le a le mea na talia ai le palapala a Malo o le lauava o le matou O upu mulimuli lava lea na fai ai. Tatou, a amuli maea le faamoemoe o le aiga lenei e ala i le valaau lelei, se taimi ona tatou feiloai lea. Lea la na afua ai na tapena le tulaga lea, palapala Malo ma le seleni e momoli i le nuu, faigata le tulaga sa latou. Ia a lea ua peitai, a silasila, aafia lou aiga atoa, aafia au sa fai ma fofoga o lou aiga, ma le silafia e lo matou nuu ma Samoa o lo o faafofoga i lenei mataupu ua lea ua lelei i luga o upega tafailagi. O au, o le lima ma vae ma le fofoga o lou aiga. O le faaleoga o mea uma e ala i le tofa autasi a lou aiga, faafeagaiga a lou aiga, tuaa matutua ma tinā matutua a lou aiga, sa aumaia fau tulai e faaleo le finagalo o le tatou aiga ma le vaivaiga o lou tulai i lou aiga. A silasila la i le faaiuga, ati ma le lau, soloia le aufuafue, toe sau ma le faaiuga, sala lou aiga e 10,000, tatala le lafo o Fau ma lona aiga. O le fesili lena lea ua tulai mai. A silasila la i lenei mataupu faapenei, ae pele i lou loto lou nuu o Nofoalii. A fusisina si ou tuaa i le tautuaina o le nuu. A o le tulaga lea ua tupu, o le fesili, a na aumai se tofaeaiga ma lo matou nuu, a o atu lo matou aiga se i tali moliaga, o matou saofafai i le fono lenei. Se i aumai le tofa, aumai le faafofoga a le faleaoga, ona inu malie lea ia o le vai o le atu inu. Ae paga lea, e leai ma se isi o matou. E te silafia Fau, Ua matuai manino aua o lenei talanoaga o lo o pu'e atoa. E mafai foi ona avanoa e avatu ai se kilipi e te tuuina atu o se vaega o lau molimau. Ioe, i luma o le faamasinoga pe a i ai ni a latou masini and facilities e tā atoa ai ae te tu i autafa aua o i o le a maua ai mafaufauga o le faamasinoga. Lea ua ou fai atu ia te oe Fau, e mafai ona available ia se vaega o lenei kilipi mo lau molimau i le aso lea. Ia, o lena ua faama a o le mea taua, o lea na muamua ta o i le fairness and natural justice. Na muamua ta o i le mea tonu lava lena o lea e tulai mai nei i le va o le pulega a alii ma faipule. E i ai loa se mea e le manao ai se tapaau foi lele, a o ia o lo o faatililaumea i ai ia le vaavaaiga foi lea a le nuu, ia ona faapena loa laia lea ona sao. Ia ona faikegi loa laia. Ua tasi lea mea e te popole tele i ai i le mea lea o le aiatatau toatele, o le mea o le faiga o le kegi. O le a mafaufau i le tele o le fuainumera, ae le mafaufau i le aiatatau ma le tuuina atu o le natural justice. Talanoa mai, tali mai ae tatou te le i oo i le isi sitepu ma le isi vaega o le tatou mataupu. Tafefe, o le manuia, o le filemu, ia mea, aua o le mea lea na ou fai atu ai nei, na mafua uma mai nei mea, ona o le taimi o le tulaga o finauga a Tuilaepa ma le tama lea o Tula mai tua i le pa. Ua le mafai e Tuilaepa na taofia le aiatatau o Tula. A na o le fia tauva o Tula, sau la tauva, a o le nuu ma le itumalo ua manao e soloia, aua ne i faia se palota tasi le sui e faatu mai. Lea la na mafua mai ai mea nei. Ua ou toe tu ma tilotilo pei o le igoa o le tamaitai le Valasi, vaai i tua i le mea lea na fuafua ai le Tulafono lea, ma faapea mai, ia e emo ifo le ata, e leai ma se mea o tusi i totonu o le Tulafono ia. Lau Susuga Saleaula, o le a tatou o i se tatou malologa, nai a tatou faasilasilaga foi faapisinisi e maua ai ni tupe e totogi ai tatou, ia ma se tatou pese, ia se i oo atu i a tatou talafou i Vaifanua i le gagana Peretania, tatou toe foi mai laia lea i le 5 minute e tea ai le itula e 3. Ma le agaga faaaloalo, tatou toe foi mai Samoa i nai minute. In this update, Dunedin residents' outrage towards the new hospital plans will be clear across the city. The government's being accused of breaking its promise following giving Health NZ two options to deliver the project within the $1.8 billion budget. They include reducing the number of floors and delaying the fit out. Mayor Jules Raddock believes the news will have doubled the crowd size at today's protest. This is a very large backtrack on their part, and well, people I've been talking to are disgusted, dismayed, and absolutely outraged. Lebanon's Beirut has been rocked by multiple blasts as Israel claims it's attacked Hezbollah headquarters. Nearly 800 people have been killed in Israeli strikes in Lebanon since Monday. BBC Beirut correspondent Anna Foster says in this latest strike, 2 people are dead with over 70 injured as rescue operations are still ongoing. Tributes have been pouring in for actress Dame Maggie Smith, who has died aged 89. A statement from her family says she died peacefully in hospital. King Charles says he and Queen Camilla are deeply saddened, while Harry Potter co-star Daniel Radcliffe says he remembers her fierce intellect and gloriously sharp tongue. Oh, thank you for that assessment, Mr. Weasley. Perhaps it would be more useful if I were to transfigure Mr. Potter and yourself into a pocket watch. That way one of you might be on time. She's one of the most acclaimed actresses of her generation, with the treble of an Oscar, Emmy and Tony in her 7 decades on stage and screen. A pet-loving part-time musician is fast becoming a global star by gently poking fun at Donald Trump for suggesting that Haitian immigrants are making a meal of America's cats and dogs. They're eating the dogs. Whoa, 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 whoa. They're eating the cats. Yum, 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 yum. They're eating the pets of the people that live there. Eating the Cats, a parody song by the Kiffness, which sets to music Trump's extraordinary claims that migrants are eating the dogs and eating the cats, has been viewed more than 8.7 million times on YouTube alone in 12 days. That's news. In sport, Canterbury have booked their berth in the Farah Palmer Cup Premiership final after pinching a 36-31 victory over Counties Manukau in Pukekohe. In what was a back-and-forth tussle, the visitors gave up a 12-point halftime lead before snatching the win with 2 tries in the last 5 minutes. A belief from former All Blacks number 10 Carlos Spencer that Damian McKenzie doesn't deserve some of the criticism being handed out about his abilities at Test match first five. The Chiefs playmaker's been relinquished of the starting pivot role for tonight's second Bledisloe Cup match. Spencer says McKenzie cops flack because of his adventurous style. If there's one person that knows that or understands that, it's probably me, because I'm probably one of those players myself. You know, so I do feel for Damian. It's a tough position, especially at Test match level. You're probably playing in a team that really ain't dominating like they used to. Hayden Wilde has finished 7th in the latest World Triathlon Championship Series race in China. That's sport. I'm Sandy Hodge. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O e fuafua e faatau ese lou fale, e te manao i se tagata e faalogo iā oe, tautua mo oe, ma malamalama i lau gagana. Valaau mai loa le malu mafatau Bob Lemalu i le 022 360 5297, 022 360 5297. O le A1A Tree Care Limited latou te faia auaunaga nei, teu, faamamā, faagata, pe aveesea ni laau ma pogati mai lou fanua. E mafai foi ona latou teuina lau togalaau ma toe totō. Ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua. Valaau loa le A1A Tree Care Limited le 021 102 o 360. 021 102 o 360. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Sau ia oe lo'u au se ta'u mai a ona o ita. Sa oto mai o'u au tafa musumusu mai i lo talinga. Se tau mai a e te alofa moni ia ia ta ita. Aua ne'i tele Na sue lou naunau ia oe aso uma Aso gā seia o le faavavau Faapelepele ate aemaise si a tafanau A kele mai faigata ioe le matala Ae finau pele alofa faamaoni pea o Solomona Pau le alofa ia Sekele Kalu e suga Saukia e sami o uiga fakavao i le muga la A kele mai kala akavaka i le ae mauga Malili le kai ma le soe le vao Ngā pupunga Sousou mai o fika e tumau pea i o autafa Ma le gā kaukau e faapena ua e kaugalogalo ai a Faakula i le umukuka Me ke ulo mai ia ika Te sua o le tauasa e le faigofie o le pologa Ma le afu ia soukamafa Lou galala Ka velo mai pea tiga suga I le mea uma. Sami o mauga ma vao O te tauasa ai O faiga tamatiga O mea uma o te inu i ai O le sami o mauga ma vao O te tauasa ai O faiga tamatiga O mea uma o te inu i ai. Nofonofo toatasi i le malu afiafi Agi malie mai le matagi Faasolo lou mafaufau A o se fugalaau Faamalieina lou tuinanau Moomooga ua le mautinoa A o ai ea sona igoa Tegeea se i faali mai Ua lalele oe i le vaai Fia toe tepatasi atu ia oe Me e te tali mai i oe Tegeea se i whatali mai Ua lalele oe i le vaai. Moomooga ua le mautinoa A o ai ea sona igoa Tegeea se i faali mai Ua lalele oe i le vaai Fia toe tepatasi atu ia oe Pe te tali mai i oe Tegeea se i whatali mai Ua lalele oe i le vaai. Nofonofo toatasi i le malu afiafi Agi malie mai le matagi Faasolo lou mafaufau A o se fugalaau Faamalieina lou tuinanau Moomooga ua le mautinoa A o ai ea sona igoa Tegeea se i faali mai Ua lalele oe i le vaai Fia toe tepatasi atu ia oe Pe e te tali mai i oe Tegeea se i whatali mai Ua lalele oe. Toe faatalofa atu i le faafofoga ma le sila maimoa foi o le tatou atunuu i luga o le api o Foliga, ia faapea foi le tatou YouTube channel, ia o nisi foi platforms ma fola o upega tafailagi o lo o faaaoga e le lalolagi. I tafa e fia, faatalofa atu i lo tatou atunuu i Aukilani, Niu Sila, e ma so o se tafa foi o Aotearoa, nai o tatou aiga ma o tatou tagata i Ausetalia, ia faapea foi Hawaii, ia ma le Malo tele o Amerika, ia ma le latou faiga palota, the presidential candidate election, lea o le a faataunuuina i le aso 5 o le masina o Novema. Ia, e le toe i ai tele la se faamatalaga e faia i upufai o le Malo tele o Amerika o lena ua outou faafofoga ma silasila i ai ma ou avatu ai foi tala tulituliloa i le va o President Donald Trump, ia ma le tamaitai o Kamala Harris. Ae o le mataupu mulimuli o le teuteuga o le Tulafono 2020 ma te fia talanoa ma faasoa i ai ma le Susuga a Tuisamau, ia po o le fetalaiga foi ia Taliaoa Fata. O le mataupu lea ua aumai i le vaega lona 16 ese le taua. O le a le toe faaaogaina ai ni loia i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma ou te talanoa foi ma le agaga faafetai i le tofa saili a le Afioga i le Pule Sili, po o le Ofisa Sili, le Susuga i le Papaliitele John Taimalelagi Afele, ua aumai ma aoao malu mai manogi o tagata lautele o le atunuu ia Tumua ma Puleono, taatia ese. E le gata i le taugata tele o loia e lau Susuga Fata, a lau Susuga Talioa, ae faapena foi ona sesē ai ma tala o gafa, o feagaiga, o faiā, o sootaga ma mea uma faapea. Aua leaga e le o ni mea a o latou aiga, o e latou na o le faitau o le script ma mea faapena e tuuina atu e aiga, ae le mafai foi ona latou faaleoina ma manatua ni gafa taugata. Ia, o le a se tofa i lau susuga le Tuisamau i lea mataupu taua tele ou te matuai taliaina ma lagolagoina lea teuteuga? Faafetai Savea. Ane le maimoa faafofoga mai o le mamalu maualuga o Samoa. Manaia le tulaga lea ua oo i ai le ta faasoa i o vaega uma ia o lo o taoto mai ai le toe teuteuga o le Faavae, le 2024, o le Tulafono lea na teuteuina i le 2020. Ia la. Ia, o le tulaga sa i ai le Tulafono 1981, e le faatagaina se loia e tagofia se mataupu se aiga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o la e i ai le vagana, vagana o se tapenaina o se mataupu, ona mafai lea ona tapenaina e le loia, ae le mafai ona apia le loia e finauina. Ia lava. I le vaega lena o le Tulafono o le 1981. E manatua la o le Tulafono lena, o la e aiaia mai ai, e fuafua le faatatau lea i nai aiga foi e le malamalama i tulaga o le Tulafono. E pau lena o le fesoasoani e tapenaina ai i tulaga foi lele e mafai ona totogi e aiga le loia e tapena talatusia o vaega na e ala i le faamalamalama atu e aiga. Aua o lou talitonuga, e leai ma se mea o aiga e malamalama i ai loia. E pau lava le tulaga o le loia ia o le Tulafono e lolou, e faasao, e le gau. E po o fea e mimilo i ai, e pau lava le tulaga o le loia aua ne i gau. Ae e pe alu atu lava le apio ua le a gau, e toe sao. I le finauga lena faaloia, a o le tulaga o le faamasinoga ia o measina a le atunuu e ala i fanua ma suafa, la e aiaia i le 1981, o lea foi la ua toe agai ai le teuteuga o le Tulafono. E i le talitonuga, e faatoa maua le agavaa o le loia i luga o le Traditional Review ma le Supreme Court. E ave i ai le tulaga lena, i le laasaga lona tolu la lena. A o le lona tolu lea na tapena e le 2020, e oo mai lava i le taimi lenei, e leai lava ma se isi o se faamasino se toatasi ua i ai i le nofoa tolu lea. E le mafai ona faatotoga le faamasinoga. Sao lelei. Le tulaga la lena. Leai ni tagata aloaia e agavaa i ai i le. Malie. O lea la e to'a i i le tulaga lea. O le tele foi la o talosaga ia na talosaga ai tagata agai i le laasaga lona tolu lea, o lea ua taofia nei i le taimi nei, a o lea ua i ai le, o le a tuusao loa i luga i le tutusa Board of Appeal ma le Judiciary. E toe iloilo ai pe i ai ni aiatatau ua laaloa i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A o le tulaga lea i le Faamasinoga lona tolu lea na tapena i le 2022, e tele lava le faaeteetega Savea. O tatou tagata o le malae lea. A silasila lau Afioga i le faaiuga ua 100 tausaga, 100 tausaga o se faaiuga. A silasila la faapea e sau le faaiuga o le Faamasinoga ua faamaonia o le pule o le fanua e pule Savea. Ma o i latou uma o lo o nonofo i luga o le fanua, ia faia ma le ava ma le faaaloalo i le o pulea. O a mea e toe fia faatino i luga o le fanua, fesili, fesili ma faanoi ia Savea. A silasila la i le faaiuga lea, ia, ae manatua la, ona ona tulai lava o Savea, fai loa le faatinoga o lona tiute tausi aiga, tausi mea sina le aiga. Ua fau fale, ua taooto ai tagata ua maliliu se i tulou le faafofoga a le atunuu. A lea ua toe oo mai i le 2020, ua toe fai mai, e mafai ona toe tagofia. A silasila la Savea i le tulaga lea, o le otiga tagata le mea lea o le a tupu i i. Moni, moni. A faapea nei la e toe sau ae toe sui ai i i le faaiuga o le Faamasinoga ua toe see ese mai le manumalo na ia Savea ae maua e tagata ia. O le a le tulaga? E i ai le manaoga o tagata e toe sua ese fale o Savea, tuugamau ma mea uma, ae toe foi mai le pule ia latou. E toe iloilo, toe iloilo le mataupu. Le toe iloiloga lea i le vaega tolu lea. Ae i lou talitonuga, e lelei le tulaga sa i ai muamua i le 1981, ae maea le talosaga le uluai suesuega, ona o lea i talosaga toe iloilo. A maea talosaga toe iloilo e le faamalieina, luga o luga judicial review. E pei la le tulaga judicial review, o le toe iloilo taualumaga o lalo, pe i ai lava sina iota o le aiatatau o le tagata lea ua Ia ma le auala na faatulaga ai ma faatino le faamasinoga. Ua laaloa ai le faamasinoga i lana silasila i le aiatatau o le tagata lea. O le tulaga foi la na i ai, na le pau lava le tulaga na vaai atu lava ua i ai aiatatau e o ia, e latou te le faaleaogaina le faamasinoga o fanua ma suafa. Ae fai mai, toe foi mai le mataupu i lalo. E toe amata lona tapenaina. O mea la ia sa amata ai aua sa ou oo ai foi i le tulaga lea. E le toe faaaoga ni talatusia fou, e le toe faaaoga ni mau fou, e le toe faaaoga nisi talosaga fou. A o mau uma lava na afua ai le mataupu, e toe iloilo uma, ae le toe faaaogaina le laulau o le faamasinoga sa latou tagofia le mataupu lenei. A o le tulaga lea ua i ai, lea ua mautu atu nei, o lea ua sili le 60, le 60 tupu ia mataupu lea ua talia i le step lona tolu lea o le faamasinoga i lalo o le Faamasinoga Maualuga o Fanua ma Suafa. O lona uiga la, a uma loa la ona pasia le Tulafono lea, e 100% lau lagolago, toe foi lava i le tulaga tuai na 1981. Toe apia loa ia i luga o le Judicial Review ia ma le Supreme Court. O le uiga la lena o le mataupu lea ua tulai mai Savea ma se faasoa faaleauau i lau Malo, faafetai. Ese le taua i le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Aua ne i galo ia te oe le tatou ofisa Tagaloa Matua Lisona Lavea, consultants o fanua ma suafa, faapea foi ia tatou mataupu o le immigration, ia, valaau le telefoni 77 771 7711. Valaau le telefoni la 771 7711. O le ofisa lena o lo o i ai i totonu o le maketi a le Aliki's Market i Fugalei. O na e Fugalei. Ia, ma e tutū faatasi lava lena ma le Georgie's Barbecue ia faatasi ai ia ma le alofisa o Tumua ma Pule o lo o faatautaia e le susuga ia Tuisamau ia po o le susuga foi ia Taliaoa Fata. O le mataupu mulimuli lea ou te fia talanoa i ai, ona ua faamalulu atu a Semau, ua le aupaau mai ia le tatou Malo lona lua. Ae o se tala sili ona faanoanoa foi i lenei taeao lea ua lalaga mai e le nusipepa a le Samoan Observer. So breaking news i le faafofogafoga a le atunuu, o le Aso Faraile lea na se i mavae atu nei, na taofia ai Aso Tofi ananafi, ma le Aso Faraile, na taofia ai e leoleo, ia ma saisai mai ia le susuga i le alii faiaoga o le faiaoga ulu lea o le tatou au o le Manu Samoa. Manu Samoa coach charged with sexual offences. Ia lea la ua tatala i tua on bail, ia mo se taimi e valaauina ai o le aso 4 o Novema lea o le a valaauina ai molimau nei. Ae o le faamatalaga puupuu o lo o aumaia Taliaoa faapea foi le faafofoga mai a le atunuu, lenei lava mataupu na tatou pisa mai amata mai le uluuluga. Le Board of Directors a le Lakapi Samoa, oo mai i lana pulega a Human Resource, sau i a latou vaega ia e pei ona i ai ia laualii ia ua faamalolo nei, aemaise foi le faamavaega a le susuga ia Faleomavaega Vincent Fepuleai. A o lea ua toe oo mai i le coach le susuga ia Mase. Ia, o se tulaga e iloa ai, e le o taoto i se tulaga lelei. Ua uma atu le isi faafitauli, sosoo ma le isi faafitauli, sosoo ma le isi puapuagatia ma isi, na o mea leaga ma mea sese o lo o tui mai. Ia, tatou te tatalo e le faamaonia na tuuaiga, ae o lea ua taofia lona tusifolau, ia faapena foi ona saini faalua i le vaiaso i le Ofisa o Leoleo. Ma e toalua ni teneti laiti o lo o faia la faamatalaga faasaga i le alii faiaoga o le tatou au o le Manu Samoa, Mase ma Henry Swager, ia, ona e mafua mai. O lo o taua i o lo o faamaonia, o teneti nei i lalo ifo o le 16 tausaga, o teneti e aiga lelei i ai le alii faiaoga. Ia, ae mafua mai i le mataupu na pisa ai i fanua ma tuaoi, ia, ae aliae ai loa ma le mataupu lea ma oo loa ma mea o faitioga, ia, ma talosaga i le Ofisa o Leoleo mo se mataupu e tatau ai ona ave le mataupu i le Faamasinoga. Lau Susuga Talio, lau Susuga Tuisamau, e nei lava mataupu ua leva tele ona na pisa le atunuu ma tapisa i le faaletonu o tupe ma le pulega o le Lakapi Samoa. O le a sau silasila o se matai e pele i lou loto le au o le atunuu e faamemelo i ai, ae o le a se tulaga e tatau ona taoto i ai nei mea uma? Faafetai lau Afioga Savea mo le faasoaina. Talu ai ona o lea ua taua le tulaga i taaloga ma le au o le atunuu. Ia. E leai lava se Samoa e le... O le tulaga masani e pau lea o le fua taualuga a le tatou atunuu o le tatou au. E pei e faamemelo i ai Samoa e O tupe lava mea uma. E le gata i lena. Tulaga foi lele o le i ai o le gigi faatasi o le polokiki ia ma le tulaga i le taaloga. Ia lava. Aua o lau talitonuga, e ese lava le tulaga e le tatau ona filifili sao se laulau o le iuni lakapi mai i tagata e le o lokeina le polokiki a le atunuu. Ia lava. Ona talitonu lea o le faamoemoe, aua e po o le a fisaga ma fasaga o le aluga o le au o le atunuu, ia pe o la e lelei ma atoatoa le tulaga o lo o faatino e le Taitaifono, pe le lelei foi, ia le avea le fesuaai lea e i ai nei le faigamalo, ia atoa ai ma le itu o lo o agaia le Malo, ma tulaga o lo o agiagia mai luga foi i nisi o faamatalaga, o lea e i ai ma le polokiki i totonu o le iuga lakapi. Ae i lou talitonuga ia leaga o le au e pito sili ona manumanu i ai le atunuu i ana tama fanau. Ua tele foi atunuu o le lalolagi ua manuia o latou au ona o alo ma fanau o le atunuu. Ia lava. Tama fanau o Samoa. I lou talitonuga, e lelei ona aveese uma le aufaipolitiki. Ia. Aveese uma le aufaipolitiki lea i totonu o le laulau, ma sui se laulau fou. Ia. O le foi o le tulaga foi lele o le umi o se mea e i ai foi lea o le malosi na ma le power na e ta ai ona toe faamisi. Lo pei o se mea oi. Ia se mea Ae o le tulaga foi lele, lelei le fai ma sui. Fai ma sui. O le tele alo ma fanau tupu ma tamalii o le atunuu e agavaa. E leai e oge e laau le vao i le tele o e talelia ma fai mafaufauga. Aua atu foi o tou susuga Tuisama, o le vaiaso na tea nei na ma talanoa ai ma le Minisita o Taaloga. Saunoa laia lea o Laumatia Manu, Ringo Purcell, ua tuuina atu nei, ona o na mafua ona o lou fesili ai, aisea ua nofonofo ai pea le Malo ae le aapa mai se i fai se faatatau i le Komiti o le Lakapi a Samoa. Ae saunoa le Minisita, Vaia Savea, ua leva ona manao le Malo e aapa i ai. Aisea? Leaga o le oka oka 2020, 2021, 2022, 2023, e tai 600,000 tupe e tuuina atu ia i latou. Faamaonia mai i 600,000 tupe e tuuina atu ia i latou ma se mafaufau. E le gata na fesoasoani i le au, a o le fia miliona e sau mai o i le IRB. Ina ia faatau se fanua, fau se fale, o se ogatotonu lea o magaala o le toaiga e tapuvae tasi uma i ai mea a le lakapi Samoa. A o le a le mea la e fai nei? E o rent ai, lisi mai ai fanua i Tuanaimato, lisi mai fanua i o i ia fale foi, e na ona lisi, mai o i Alafua, lisi atu i Malifa. Ona oo ifo laia lea i le faaiuga o le Tala Faatatau o le Tupe, e leai foi se latou Tala Faatatau o le Tupe e tuuina atu i le Malo. E le iloa la po o ai e suesuea nei mea, ae o le Tulafono lea ua tapena nei e le Minisita fou lea, faatasi ai ma le Susuga ia Luatua foi lea Semi, le Afioga ia Semoni Tafa. Ua tuuina atu i le Loia Sili se Tulafono e tapena mai. O le, o le Tulafono Autu lena e mafai ai ona aapa atu le Minisita ma le Malo i le pulega lea, a o a ni suiga lelei e tatau ona fai i i. Lua, ua leva ona tatau ona tavavae le mataupu lea, Taliaoa. O tagata ia o le aufaipolokiki e kiki le polo a le Palemene, taaalo i le polo a le Palemene. O ese uma faipule ia o lo o seei ai i totonu i i, ae o atu nisi tagata o alo o le atunuu e i ai o latou tomai faapisinisi, run as a business, tali mai faapisinisi ma fai faalelei a latou lipoti o tupe maua ma tupe faaalu. Lea la na latou iloa lelei, e i ai le malaga lea e tuuaia nei le Malo ua le alolofa mai, o le last tour lena o le faaiuga o le tausaga, o le Northern Hemisphere Tour. O le taua o le tour lena, Taliaoa, o i e expose ai ma shine a tatou tama, e foi mai a tatou tama, e oo i le 30, e foi mai pe na o le toalima pe toaono. Ua maua uma konekarate ma avanoa lelei e taaalo ai nei tama ma alo ma tama fanau a le atunuu. Lea la ua leva ona latou iloa, ae leai se tapenaga. Ae o lea foi la ua tuuai le Malo fai mai, ua leva ona avatu, a o lea ua tali mai le Malo, e leai se talosaga. E avatu le talosaga, e le o se talosaga e manaomia. And not an application, but it was just a compose, o se mea foi lele na ona faailo atu ai le, le lagona ma le manaoga o lo o i ai. Ia, o le tala atu lea Samoa, ona ua le aupaau mai le isi a tatou Malo i lenei aoauli, ae momoli le agaga faafetai tele i lau Susuga Tuisamau, ia, mo le avanoa ua e tali valaau mai ai ma le faaaloalo i le matou taumafai atu ina ia aumaia foi le tofa ma le faautaga o mataupu nei e patino e te malamalama lelei i ai. Ia, ae lafo atu i lau Susuga Tuisamau, ia, upu mulimuli e faamanuia ai le atunuu i le faafofoga mai i tafa e fia o le lalolagi, le tanoaava e te maua ai le sao, aemaise o le tatou atunuu pele i Samoa nei ma le avanoa ua mafai ona ta faasoa ai, ia ae le gata i lea, o le tapenaga mo le Sapati i le aso a taeao. Faafetai. Malo faafetai. Ia, e avea lenei avanoa e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le tapuaiga mau a si o tatou atunuu o lo o faapea ona sila faafofoga mai luga o lenei polokalame ma lenei alaleo, ia ma le tatou live tuusao atu i lenei i le tatou ofisa i Malifa nei. Ia, o le agaga faafetai i le mamalu maualuga o lo tatou atunuu, ia o nai motugaafa lena. Ia, e aoao ai manogi o le lolo. O upu a le atunuu a tele sulu, ia e tele foi figota e maua ma malamalama e le tau sailia. A o le agaga, aua ne i tautologapaa le atutia o Liseu i se tofa saili ma se faamalamalamaga i nai tupu ma tamalii e le gata i lea o le lavaloa o Samoa e le o silafia ia vaega. Aua o le tatou faigamalo ma le tulai, ia manino vaega uma. Ia ogatasi le soifua o lo o soifua ai tagata e maumea, se i tulou le atunuu, ia ae faapea foi i latou o lo o tau atinae ma taumafai. E faapena foi la i le Tulafono, ia tutusa le malamalama o i latou e atamamai ma soifua lelei e ala i le Tulafono ma i tatou o lo o tau fia malamalama e ala i le noanoatia o outou aiatatau faaletulafono. Ia, Samoa, o le a sa outou faafofoga mai i le polokalame faatauvaa i lenei itula o le afiafi, ia, o le a foi se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, pe laavale, ia, foi sina i futu, foi mai so matou vaivai. Matou tatalo faatasi, ia, i susuga i faafeagaiga tau i le lagi a lo tatou atunuu o lo o nopiai ma faafalelemalu i tafa e fia o le atunuu, ia faatumu lo outou utu, faasagilalagi e le Atua lo outou laulaufaiva se i tulou, ia faapea ona i ai le faauuga mana a le Alii, ia aua lo outou aso paia a taeao. E faanonomanu aua le tupu o tupu ma le alii o alii, o le Atua e silisili ese, e faaifo manuia mo Samoa ma lana faigamalo. Ae le gata i lea, o le tapena atu o lo tatou atunuu aua le usuia o le fono a Malo tetele o le a usuia mai i Samoa nei, ia malu lalotao o lo tatou atunuu e ala i aao agalelei o lo tatou Tapaau Sili o le lagi. Maua le tofa i le tatou faigamalo, soifua manuia o manatu lelei aua le usugafono. Ae le gata i lea, maua le tofa i Tapaau ma Aiga, Aiga o Tupu ma Aiga o Nofo, Aiga o Ee, Aiga o Papa, Aiga o Tafaifa. Ia, o lo outou upega fetalai le nofo a toa aua le usoga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia maua lo outou lauga aua le puipuiga o lo. Ia, o a ni faatino o lenei aso, ia, faamagalo so matou. Ua le agalelei le Alii sopo lo outou soifua i le aso fou a taeao aua le aso tofaina. Ia e tatou te o ai se i laulauina mea i faleagaga, toa matau ai lena vaiaso ma fuafuaga ma galuega. Manuteleina lenei afiafi, o lo outou auauna lenei, faatauvaa, o Fata, Taliaoa, ia, Talitu, Lefulefu, Ausi, Seni Lavea, ia, auauna atu ia e soosoo ma le afioga ia Savea po o le susuga i le Leataua, aua le tatou polokalame o le Gagaifo o Faiva o lenei aso. Ia, sa matou tala lea, manuteleina lenei afiafi. Ua faamalo fetalai, pau foi le susuga Tuisamau. Manatu o lea ua faaae i tuasivi ia faiva sa tofutofusia ai ia le alii tai e Gogasina. Faamalo fai le faiva. Ia, faaifo foi i tuamafa Filimalae ia le vagaga. Ia, o lea ua seu i fanua lenei aso. Faafetai tele le tofa ma le faautaga oo. Faafetai foi i le manatu mai o le tofa ma le susuga o lo o faalagolago i ai le paia i aiga ma outou afioaga ma alaalafaga aemaise foi Samoa i lona aotetele i tulaga o outou malaga faafaleupolu i mea e tupu i lea afioaga ma lea afioaga ma lea itumalo, a o la outou tofa lena ma le faautaga o lo o tausi ai le mamalu o Samoa. Manuia tele le alofisa o Tumua ma Pule o lo o outou faasoa ai ia ma asuasu le alofisa o le atunuu, ia ma faaauau lena tu ma le aga mamalu ma le taua i totonu o le tatou atunuu. Manuia tele ou faiva, manuia foi le Sapati i le aso a taeao, tatou feiloai pea. Ia lena Samoa, ua taualuga atu ai ia le talanoaga foi ma le susuga ia Tuisamau Fata Talioa, ia, ma outou faafofoga, e fai le pito o le tamaloa, o le lavea. Ia lena, taua lena o le faasoa i lenei aso, ia ma alofa atu ai foi. Tofa malie lau susuga Saleulu, fetalaiga Saleulu, o le a taualuga atu ai foi le tatou polokalame o le Tanoaava i lenei aso, ona ua le oo mai le tatou Malo, Leota, Lene Leota, o le pule lena o le Siva Afi Entertainment, ia atonu e i ai se taimi, ia ona mafai lea ona faasoa mai ia, ona o le pisi i tapenaga o le tatou fono ma faafiafiaga a le CHOGM, i le masina fou o Oketopa. Ae ia agalelei le Atua i lau susuga Saleaula, Fetalaiga Saleaula, manuia le malologa mo le aso a taeao ma le Sapati. A o le a tatou masalo pe taunuu atu i se taimi a le o taeao, ia po o le vaa muamua o le Aso Gafua. Ae mo le taimi nei, Samoa i ona tulaga e le toe faasilia se upu o lena ua pau le susuga a Tuisamau ma momoli atu ia le manuia i outou maota ma laoa, ia manuia foi ia le Sapati i le aso a taeao, la outou auauna lelei, faamagalo se leo, ia tauasavea le uluai alii lavea. Soifua ma ia manuia. Pe a mafaufau i le olaga, i le foafoaga a lota Atua, Peiseai e faatauvaa aua na galuega mamana na muliai ai oe ma a'u. A mavae pe mou se agaga, Mo le mautonu ai o lagona. Ma tupu fesili i le alofa, ae ua uma na tosi lopa, Mo tuumatamaga lota ola. Ao le i fanau mai oe, Mo ou tofi oe, Ina fetalai i lana auauna. Ao le Atua i ana fuafuaga, E ese lava mai ou manatu ma ou fale tagata. Se pele o le Alii, O lau agelu tausi. Pe agi le lai ma lilo, Misi a mafutaga i le tino. Faigata i le vaai o mata, O naunau ma le alofa, Ua na o miti e le uma e. Le i fanau mai oe, O ou tofi oe, Ina fetalai i lana auauna. Ao le Atua i ana fuafuaga, E ese lava mai ou manatu ma ou fale tagata. Se pele, se pele, o le Alii, O lau agelu tausi. Every parent's worst fear is having to bury their own kid one day. Then what a nightmare it is to be born and be deceased. All them baby shoppers and gifts and baby names we picked. And them late nights talking on that pillow about our little family. Not just a whisper in the wind. I used to pray silently to my heavenly Father to keep us safe. Please protect my unborn from all my past mistakes. But the Lord giveth, the Lord takes. Who are we to say so fly high and take your place by his side up in the highest and be my guiding light? You are my darkest nights. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. The in-trust dividend of $350 has just been paid to 365,000 households and businesses in the in-trust district. That's over $127 million we've paid out. It's going to make a lot of Aucklanders very happy. If you haven't got your dividend, check out ntrustnz.co.nz to see if you qualify. It's as easy as that. Enjoy your share of the Entrust dividend, Auckland. E $30,000 le tino i tupe ua tapena e le Digicel mo lana faapitoa e fesoasoani ai i le taugatā o le soifuaga ua i ai nei. E tolu faailoga tupe tai $500 cash o le a seiina i aso Faraile taitasi mo Niu Sila ma Ausetalia. Faatau sau top up $20 pe sili atu mai faleoloa masani pe lafo foi online i le Digicel Pacific ona maua lea o lou avanoa i le sei. E te agavaa foi pe a lafo sau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa e faaaoga ai le ClickX Pacific. Mo nisi faamatalaga valaau le 0800 34 44 23. Seki a Digicel. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tusaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Radio Samoa. Oh, Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts so pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and the God we trust is Samoa, e pele oe i si o'u fatu. O le aʻea se mea e ao ona fai e tautua ai mo oe. O Sasae ma Sisifo e tasi, o le viiga lea i le lagi. Aiga ma nuu taitasi, tuu mai lou aao, tapepese faatasi.